nii , aga alustame , aitäh kõigile , kes on Maksumaksjate Liidu ja Rahanduskomisjoni poolt siis korraldatud ümarlauale , mis puudutab nii aktsiisikaupa kui salaturgu , kohale tulnud . Tundub , et tegu on piisavalt põneva teemaga , et publikut siia saali meelitada . Et võib-olla lühidalt protseduurist kõigepealt , et kuidas me tänast üritust planeerinud oleme . Meil on kolm ettekannet , me oleme arvestanud , et need võiksid 20 minuti sisse ära mahtuda ja pärast seda oleks siis 5 minutit aega selleks , et küsida . Ja üks palve , et küsimused võiksid olla võimalikult selle ettekandega seotud , sest pärast meil on aega , kus võib-olla natuke laiemalt seda teemat lahata , ehk siis diskussiooni vormis , kus on võimalus nii küsida siin laua taga olijatelt , aga avaldada ka arvamust , nii et selline see formaat võiks välja näha , et üritaks sellest kinni pidada . Tervist Maksumaksjate Liidu poolt , me oleme sellist üritust nüüd mitmendat aastat juba teinud ja iga kord on see koht läinud aina esinduslikumaks ja seltskond aina esinduslikumaks , sellest on aina hea meel . Et ma pikalt ei hakkaks siin sissejuhatust tegema , et nendel , kes varasematel aastatel käisid , ma loodan , on huvitav jälgida neid arenguid , mis on toimunud , et mind näiteks kindlasti huvitab see , et kuidas on mõjunud näiteks need seadusemuudatused , mis Maksu- ja Tolliameti tööd on siin oluliselt tõhustanud , ma olen siin see piiriületusega seotud piirangud , et need arvatavasti juba mingil moel peaks ikka nendes graafikutes välja jooksma ja võib-olla annab meile siis võimalust arutada , kas need olid õiged ja head sammud ja kas midagi selles suunas on võimalik veel paremaks teha ja nagu te näete , siin on kohale toodud ka Maksu- ja Tolliameti poolt ka näitlikku materjali , et siis saame ka tutvust sobitada , kuidas see salakaubavedajate elu käib , sest ümarlaudadel need salakaubavedajad ei ole kunagi kutsutud ja ei osale , et aga seekord on siis nende poolt võib-olla mõned tootenäidised , et saame ehk niimoodi vahendlikult ka natukene nende eluga lähemalt ennast kurssi viia . See oleks minu poolt sissejuhatuseks kõik , et lähme sellest esimese ettekande juurde , et paluks siis Turu-uuringute aktsiaseltsist Iivi Riivits Arkonsoov , tema on meil juba mitu aastat ettekandja olnud ja tutvustab siis uuringut elanikkonna hoiakutest . Palun . Palju te kuulsite . Nii , nii et küsitlustulemused , mida ma esmakordselt teile tutvustan , 3 aasta trend siis , nii et kolmandat korda teie ees . ja tegemist on 1003 Eestimaa elaniku vastustega , see on esinduslik juhuvalim , nii et igal Eesti elanikul oli nullist suurem võimalus sinna sattuda , see on esinduslik , selles proportsioonis , nagu Eestimaa elanikkond paikneb , nii neid ka küsiti , nii et igati esinduslik valim . ja läbi on viidud küsitlus aprillikuus . eesmärgid . Eelmised kaks küsitlust
olid läbi viidud tegelikult koostöös Leedu Vabaturu Instituudi ja Leedu uuringufirmaga ja puudutasid Eestit, Lätit, Leedut. Nüüd sellel aastal Läti ja Leedu asjaga edasi ei tahtnud minna, küll aga oli suur huvi antud küsitlust uuesti läbi viia siin Eesti huvigruppide poolt. Ja suures osas kordavad need küsimused kahte eelmist küsitluslainet, aga on uusi ka. Ja tahame teada, millised on salakaubanduse põhjused. Vastuse variantid olid inimestele ette antud, muidugi nii nagu selliste suurte kvantuuringute puhul ikka. Kui kerge või raske on salakaupa hankida? See küsimus oli esimest korda. Kuivõrd sallivalt suhtutakse salaalkoholi, kütuse ja sigaretide tarbimisse ja nendega kaubitsemisse? Kolmas aasta. Kas ebaseadusliku kauba kvaliteeti usaldatakse? Ka kordusküsimus. Millised on tõhusad abinõud salakaubandusega võitlemiseks? Mida tooks kaasa mentool sigaretide müügi keeld? Millist liiki ebaseaduslik alkohol on Eesti elanikkonna meelest kõige rohkem levinud? Ja millised on käitumismustrid juhul, kui inimesel on võimalus osta turuhinnast odavamat mootorikütust? Mida nad siis teeksid? Vastajate struktuur ka siin näha teile, et selles proportsioonis, nagu nad Eesti elanikkond või Eesti elanikkond paikneb, milline on tema demograafiline struktuur, nii nad on siin ka esindatud. Ja kui ma hiljem räägin eraldi või mainin eraldi Põhja-Eestit, et Põhja-Eesti vastajate vastused natukene erinesid mõnes aspektis, siis Põhja-Eesti all mõtleme Harjumaad ja Lääne-Virumaad. Harjumaa, Tallinn ja Lääne-Virumaa. Mis on salakaubanduse põhjused? Ja see, mida on igal, see vastuse variant, mida on igal aastal valitud ja valiti ka nüüd, on hinnatõus. Madalad ja vähenenud sissetulekud piiravad inimeste võimalusi osta seaduslikke kaupu. Ja see sinine joon seal on 2012. aasta vastused, punane 2014. aasta oma ja näeme, et kahe viimase aasta jooksul on selle sama hinnatõusu ja madalate ja vähenenud sissetulekutega järjest rohkem hakatud ühendama seda, et see võib olla salakaubanduse põhjus. Teine põhjus kõrgetest maksudest ja aktsiisidest tingitud suured hinnavahed võrreldes naaberriikidega. Kolme aasta trend on üsna sarnane. Ja siis riburada pidi väiksemate esinemissagedustega põhjused. Ja siin on väärib esile toomisse karistused salakauba vedajatele ja ebaseaduslikele tootjatele ja kauplejatele on liiga kerged. Ja on näha, et 2012. aastal arvati rohkem nii kui eelmisel või sellel aastal. Siit võib järeldada, et siin võib olla selline põhjus, et inimesed arvavad, et need karistused nii väga kerged ei olegi ja vahele jäädakse ka. Siis vastuse variant korruptsioon valitsuses on muutunud marginaalseks, sellepärast, et nagu ma ütlesin, küsimustik oli välja töötatud Leedu poolt, seal see vastuse variant oli, aga 4% Eesti elanikest arvab ainult, et tegemist on korruptsiooniga valitsuses, nii et väga marginaalne, et võib öelda, et Eesti inimene ikka nii ei mõtle. Ja veel huvitav trend on siin see, et jõustruktuurid ei suuda võidelda salakaubanduse ja ebaseadusliku kauba tarbimise vastu. Kui 2012. aastal arvas 17% vastajatest nii, siis eelmisel ja üleeelmisel aastal ainult 9%. Nii et võime järeldada, et ka see jõustruktuuride
tegutsemine on kuidagi elanikkonnale märgatav , nad ei arva , et jõustruktuurid ei suudaks salakaubandust ohjes hoida . Salakaupade kättesaadavus , see on küsimus , mis oli sellel aastal esimest korda ja eelmise aasta trendi ei ole , ja mis me siit näeme , et salasigarette on vastajate meelest kõige kergem kätte saada , 12% arvab , et väga kerge , 31%, et pigem kerge , nii et kokku saame 43% ja tegelikult noh , ligi pooled vastajatest või ütleme , 2/5 arvavad , et salasigarette on kerge kätte saada . Salaalkoholi kättesaamine 9% või ligi 10 arvab , et väga kerge , veerand arvab , et pigem kerge , ja kõige raskem siis nendest kolmest aktsiisikaubast on salakütuse kättesaamine 5% arvab , et väga kerge ja 18% arvab , et pigem kerge . ja mispärast ma selle Põhja-Eesti ennem tõin näitena , et salakütuse puhul iga kümnes Põhja-Eesti elanik arvab , et see on väga kerge . mis seletus sellel on , ma ei oska seda leida , ehk teie teate . Nii , lähme siit edasi . Suhtumine salakaubitsemisse ja salakauba tarbimisse , ja siin oli selline skaala , et kas ta õigustab täielikult , pigem õigustab , ta ei oska öelda , sest tal puudub igasugune kokkupuude salasigarettide , salatubaka , salakütusega , noh , ta tõesti ei tea , pole aimugi . Ja pigem ei õigusta üldse , ja mida me siin näeme ? Näeme seda , et aastate lõikes nende osakaal , kes õigustavad , et ongi täiesti õige , et salakaupa osta , tarbida , sellega hangeldatakse , et nende osakaal on kogu aeg vähenenud . ja need , kes arvavad , et see ei ole õige tegu , nende osakaal on suurenenud . üsna märgatav vahe on eesti ja vene keelt rääkivate inimeste suhtumises , ma ei kasuta siin väljendit eestlased ja venelased , vaid pigem seda , millises infoväljas või millise keeleruumis nad elavad , nii et eesti keelt rääkijad ja vene keelt rääkijad . ja vene elanike või vene keelt rääkijate hulgas on rohkem neid kogu aeg olnud , kes õigustavad salakaubandust , aga ka nende hulgas nüüd see 2014. aasta näitab vähenemise trendi . Salakauba kvaliteedi usaldamine , see on küsimus , mis jookseb läbi kolme küsitluslaine ja näeme , et sigarette usaldatakse kõige rohkem , kuigi sellel aastal võrreldes eelmisega on see nende usaldus ka vähenenud . Nüüd salakütus , ka siin on vähenemistrend , nii et usaldatakse vähem , ja alkohol on kõige vähem usaldatud artikkel . nii . Kui ma siia ruumi jõudsin ja mulle tutvustati seda stendi ja siis vahendeid , kuidas sigarette üle viiakse näiteks , et siis ma mõtlesin nende küsitluste tulemuse peale , et kui vaadata stendi pealt osasid brände , sigarette , et noh , usaldaks ju küll , eks ole , kenad näevad välja . aga see viis , kuidas neid üle tuuakse , seda küll ei usaldaks . aga inimesed ei tea seda vist . Nüüd salakaubanduse vastaste abinõude tõhususe hindamine , jälle ette antud vastuse variandid , ja siin on summeeritud , et pilt väga kirjuks ei läheks , jälle oli mõõdetud skaalal , väga tõhus , pigem tõhus , need vastused on kokku liidetud ja saame tõhusa , ja pigem ebatõhus ja väga ebatõhus ,
saame siis ebatõhuse. Ja siin näeme seda, et maksumäärade ja aktsiiside vähendamine, et need, kes, see on esimesel kohal, ja maksumäärade aktsiiside vähendamine. Teisel kohal on piirikontrolli karmistamine. Nii et need on siis kõige tõhusamad abinõud. Edasi karistuste karmistamine, äritegevust reguleerivate seaduste lõdvendamine, kus me näeme, et 2/5 arvavad, et need on tõhusad, teised nii ei arva, ja vähem efektiivsed on järelvalvega tegelevate ametnike palgamäära tõstmine, järelvalvega tegelevate ametnikele suuremate volituste andmine või siis nende arvu suurendamine. Nii et inimesed arvavad, et see ei ole tõhus meetod. Aga tagasi selle esimese põhjuse juurde, maksumäärade ja aktsiiside vähendamine, et nende arv on vähenenud, kes peavad seda tõhusaks meetodiks, mis siit järeldada võib, et järelikult on hakatud mõtlema niimoodi, et kui maksumäärad ja aktsiisid vähenevad, et see ikka ei ole salakaubanduse vastane, võitlemise vastane abinõu, et siin võib olla midagi muud. Edasi, mida tooks kaasa mentoolisigaretide müügikeeld Euroopa Liidus? Ja küsimus oli selline, et kui mentoolisigaretide müügikeeld Euroopa Liidus kehtestatakse, siis kas see paneks teid selliseid sigarette ostma mustalt turult? Noh, 66% ütles kohe, et ta ei ole suitsetaja. Ja 22% ütles ei, ma ei suitseta mentoolsigarette nii kui nii. Ja 4% ütles, et ei paneks mustalt turult ostma, ta pigem loobuks mentoolsigarettidest ja ostab neid sigarette, mida müüakse seaduslikult. Ja täpselt sama suhtarv 4% väitis, et jah, selline keeld paneks mind neid sigarette mustalt turult ostma. Noh, ja oodatult selline vastuse variant, et ei, siis ma lõpetaks ainult lõpetaksin suitsetamise, see on ainult 1%. Eestis enam levinud ebaseaduslik alkoholi liik, noh, 59% arvas, et see on salaviin. Vastuse variantid olid ette antud, vaat salaõlu vist ei ole olemas, nagu ma aru saan. Aga 1% arvas ikka, et salaõlu, eks ole, nii nagu need vastuse variantid valiti, nii nad siis. Ja 29% ütles, et nad ei tea. Et need on need inimesed, kes siis suures osas, kes ei puutu selliste asjadega kokku. Nüüd võib-olla üks põnevam küsimus selle või põnevam tulemus selle küsitluslaine puhul üldse oli käitumismustrid, juhul kui inimesel on võimalus hankida turuhinnast odavamat mootorikütust, ma loen küsimuse ette ka, kuidas te käituksite järgnevas situatsioonis, teil on võimalik hankida mootorikütust, mille puhul te teate, et see on turuhinnast oluliselt odavam, kuna maksud riigil on maksmata. Jätame jälle selle 41% välja, kes ei osanud midagi vastata, sellepärast, et neil puudub vajadus sellist kütust osta, nad ei ole autojuhid. Aga 19% ütles, et ma ostaks, sest see kütus on ju odav. Nii et 1/5 elanikkonnast oleks valmis seda tegemas. 17% ütles, et ei, ma ei ostaks, sest ma ei taha riiki petta. Nii et ligi 1/5 või natukene alla 1/5 on siis sellised, kes teadvustavad, et see toob kaasa riigi petmise. Ja 10% vastas, et ostaksin kindlasti ja tunneks huvi, kust veel saab. Nii et kui me kokku liidame 19% + 10%, tähendab need, kes ostaks, sest kütus on ju odav ja kes tahaks veel,
siis saame 29%, nii et ligi kolmandik elanikkonnas siis ostaksid salakütust, kui see võimalus avaneb, sest see on odav. Mis siis, et nad teaks, et maksud on maksmata. Nüüd 2% vastasid, et teataks siin ebaseaduslikust müügist maksu- ja tolliametnikel või tähendab maksu- ja tolliameti vihjetelefonile. Ja kuna see on üldistusjõuga valim, eks ole, me saame nende küsitluse tulemused laiendada kogu elanikkonnale ja arvesse võttes seda, et küsitlusvalimis oli 15 plus kuni lõpuni välja inimesed, siis selliseid inimesi Eestis oleks 24 000. See on see 2%, kes siis teataks vihjetelefonile. Selliste küsitluste puhul on näha ka või välja arvutatavad statistilised olulisused ja siis üks rühm torkas sealt silma, kes teistest rohkem teataks. Need on ettevõtjad, juhid, juhtivspetsialistid, nende hulgast 7% teataks. Aga see 7%, noh, see on ka tillukene, sellepärast, et küsitlusvalimis oli neid inimesi 143 ja nendest 7% on ainult 10 inimest. No nii, järeldused ka, et need asjad kiiresti veel üle käia. Salakaubandus soodustavad hinnatõus, kõrged maksud, madal elatustase. Siis ja teiseks oluliseks põhjuseks on see, et mujal, ehk naaberriikides, ehk siis Venemaal, võib-olla ka Lätis, on alkoholi, tubaka ja kütuse hinnad odavamad. Salasigarette on väga kerge või kerge hankida 44% arvates, salaalkoholi 33% arvates ja salakütust 23% arvates. Võrreldes kahe eelmise küsitluslainega on jätkuvalt kasvanud seisukoha võtt salakaubanduse mitte aktsepteerimise suhtes ja eesti ja vene keelt rääkivate inimeste puhul on see vahe, nemad aktsepteerivad või vene keelt rääkivad rohkem, aga ka nende puhul on tendents, et vähem. Kui võrrelda 2012. aastaga, siis 2013. aastal usaldus salakaubanduse artiklite vastu tõusis, aga selle käesoleva aasta küsimuse tulemuste põhjal see usaldus jälle langes. Kõige tõhusamad salakaubanduse vastased meetmed on siiski veel või peetakse siiski veel maksumäärade ja aktsiiside vähendamist ja piirikontrolli karmistamist, aga nende arv, kes siis maksumäärade ja aktsiiside vähendamist kui salakaubanduse vastu võitlemise abinõu tõhusaks peavad, nende arv on langenud ja ebatõhusaks pidajate arv on suurenenud. Mentoolisigarettide kokkuvõtte 4% hakkaks neid ostma mustalt turult, 4% ei hakkaks. Teised kas ei osta nii kui nii, nad ei suitseta. Salaviin on ülekaalukalt enam pakutud alkohol, mida vastajad pidasid enam levinud ebaseaduslikuks alkoholiks. Ja käitumismustrid 29% hangiks mootorikütust hoolimata teadmisest, et maksud on riigile maksmata. 17% seda ei teeks, sest nad ei tahaks riiki petta ja 2% teataks ebaseaduslikust müügist maksu- ja tolliameti vihjetelefonile. Aitäh! Kas on küsimusi? Kasutaks võimalust, et inspiratsiooni ka saali rohkem pakkuda. Sellel aastal ei olnud enam Läti ja Leedu võrdlust. Eelmisel kahel aastal meil olid need ka, et mul see korruptsiooni küsimusega tuli meelde, et seal olid mingites osades olid päris suured erinevused olid Eestil võrreldes Läti ja Leeduga varasematel aastatel, et
ma loodan , et te mäletate , et äkki natukene meenutate neid , et see on , minu arust oli päris huvitav see . ei mäleta peast , aga ma mäletan seda trendi . jah , no ma mõtlen , et protsenti ei mäleta . Oli küll jah , kui Lätis ja Leedus arvati ikka päris noh , jälle protsenti ei mäleta , aga silma ta torkas võrreldes Eestiga , et on korruptsioon valitsuses , sellepärast on ka vaat see salakaubandus ja salakauba tootmine , võib-olla veel salakaubitsemine , siis Eesti oli tollel ajal juba tagasihoidlik , aga nüüd sellel aastal oli siis 4% ainult , kes niimoodi arvasid . nii et see ehk ei ole Eesti probleem võrreldes Läti ja Leeduga , kuigi selle aasta tulemusi ei tea , sest nemad seda küsitlust läbi ei viinud . Aitäh , et kas uurisite ka salakauba tarbijate ja mittetarbijate sissetulekut , et milline on , suurelt on see sõltuvuses sellest ka , et milline on inimeste sissetulek ? noh , ma vaatasin jälle neid statistilisi olulisusi , et ega sealt ei , et see pilt oli kirju . ei , et kui varasematel aastatel võib-olla jooksis sealt läbi niimoodi , et sellise salakaubanduse ka aktsepteerijate hulk ja ühesõnaga selline hämar , et need on sellised 20-29 võib-olla just tööjõuturule sisenenud inimesed . et nende puhul oli küll nad tõid põhjuseks , et seaduslik ettevõtlus on kallis ja nii edasi , aga seekord jah , ma vaatasin neid numbreid küll , aga midagi sellist , mida siit esitada põnevat , ei ole . Ma , Aivar Sõerd , Riigikogu rahanduskomisjon , ma küsin seda , et mida sellest järeldada , kui vastajad on öelnud , et mentoolsigarette , noh , seda võib laiendada ka kõikidele sigarettidele , ainult 1% ostaks mustalt turult , aga 4. kütust ostaks 19+10 29%. No mina oma teadmise pinnalt ütlen küll , et kütuse salakaubana tarbijate hulk on kordades suurem kui kütuse puhul . et kas siin ei ole mingisugune viga või mida nendest numbritest järeldada ? okei , 4%, aga 4% või 29% on ikkagi noh , nii suur erinevus , peaks olema vastupidi . noh , neile oli ju ette antud selline võimalus , ilma et peaks , sest noh , kui mina tahaks osta salakütust , ma ei tea , kust ma seda saaksin . ma ei tea . aga neile oli antud ette vastuse variant , et kui oleks võimalus osta salakütust , hoolimata sellest , et noh , siin võib-olla on raske öelda , et ei vasta , või tähendab , ei , see , et nad vastasid , et jah , ma teeksin niimoodi , see oli selline käitumismuster , millel võib olla . Need ei olnud kõik segadused , need mentoolsigaretid , need on väga spetsiifilised , kindlad rohkem , väga väike hulk inimesi tarbib , kütust tarbivad kõik autod ikka . see oli hüpoteetiline . jah . just , see oli mentool . ei. Et Toomas Saks , Eesti Õliühing , ma vist pean natukene selgitama seda salakütuseturgu . ehk siin on need numbrid on väga erinevad võrreldes salasigarettidega , nagu ka härra Sõerd ütles , et tegelikult meie turu eripära või ütleme , õnnetus või on see , et ma ei oskagi öelda , mis meie turul toimub , kas see on tegelikult salakaubandus , on ta mustkütuseäri või mis iganes , sest probleem on selles , et tarbija tegelikult ei adu seda  kui ma ostan endale paki siin seina peal olevaid sigarette või võtan sealt tagant laua pealt endale ühe trainoi , ma tean , et siin on midagi valesti . aga kui tarbija paneb endale korralikus tanklas paagi kütust täis , ta ei saagi seda teada , kas selle kütuse pealt maksud on makstud või ei ole maksud makstud .
ja tegelikkuses meie turul eksisteerib see situatsioon , et see kaup , mida müüakse , on tegelikult väga kvaliteetne , selle jaoks , et see kaup tuleb maale väga , väga õigete maaletoojate kaudu , käib läbi kõikides kontrollides , aga ühel hetkel lihtsalt pestakse maksud ära . ja see vaene tarbija sellest aru ei saa . sellepärast ka see küsimus oli formuleeritud sedasi , et no mis te teete , kui teile antakse väga odavat kütust . aga seda väga odavat kütust kahjuks peab mainima , turul liigub veel päris palju . Okei, kui see kuskil garaažiboksis kuskil Narvas keegi väntab mingisuguse käsipumbaga sulle sisse , autosse seda kütust , siis sa saad aru , et see on võib-olla tõesti salakütus või midagi on valesti . aga kui ma tangin korralikult , panen paagi täis , mul ei ole õrna aimugi , kas selle pealt on maksud makstud või ei ole . et see probleem kütuseturul on rohkem see , et ta ei näita ennast nii palju välja . lihtsalt remargiks , aitäh ! Tõnu Mertsina , Swedbank . Teie ettekande alguses oli kohe selline küsimus , et mis on nagu peamine põhjus salakauba ostmiseks , kütuse , alkoholi ja sigarettide . Ja peamine põhjus oli hinnatõus , kõrged maksud , aga samas , kui vaadata , mis on viimase kahe aasta jooksul toimunud palkadega , nii reaalpalgaga kui ka nominaalpalgaga , ja samuti , kui arvestada ka seda , et tegelikult sissetulekute jaotus , ütleme nagu seal madalamal kihil , on ka palgad tõusnud , miinimumpalk on tõusnud , et kuidas siis seda seletada , kui ühest küljest reaalpalgad tõusevad , aga samas see probleem läheb ikkagi suuremaks , et 2012. aastal 65%, kui tegelikult palga , ütleme nagu alates sellest , palgakasv on ju kiirenenud , tähendab seda , et eluasemele , toidule jääb rohkem raha , et miks nad peavad siis rohkem salakaupa ostma ? ma kahtlen , et hinnad on ju ka järgi tulnud . Hinnakasv on aeglustunud . Hinnad on kasvanud kiiremini kui aktsiisikaupade hinnad . jaa , aga see , no aga see , kas , kuidas see seletab seda , et neil on vaja osta aktsiisi , seda salakaupa ? ega noh , siin ei ole küsimus niimoodi , et neil on vaja osta , see on inimeste arvamus , et mis võib olla Eestis salakaubanduse põhjuseks ja vastuse variandid . see on võib-olla inimeste enda otsitud selline vabandus või põhjendus oma käitumisele , et noh , ennast . sest selge on see , et kui , sest ta on omamoodi loo , kui vaadata seda pingerida , et kui nüüd oleks seal eesotsas , äkki see seaduslik äritegevus on liiga keeruline ja kallis , seda ei saaks mitte millegagi seletada . no ma eeldan seda , et kui reaalpalk tõuseb , siis tegelikult peaks nagu vajadus nagu seda salakaupa osta vähenema . just , aga ometigi 3/4 elanikkonnast arvab , et vot ma , Tõnu , tahaks sulle meelde tuletada , aktsiisid tõusid kiirendatud tempos . jaa , aga mitte nii palju . see on täiesti ükskõik , nad tõusid kiirendatud tempos ja see oli signaal , millele reageeriti . keegi ei hakanud korrutama . aga aktsiisi mõju ei ole nii suur . ei , aga inimene käitubki emotsionaalselt ja . et Janek Kalvi Liviko ja Alkoholitootjate ja Maaletoojate Liidust , ma kommenteeriks seda viimast arutelu , et siin on küsimus nimelt , et mis on salakaubanduse põhjus ja selle põhjuse üks selline mootor on tõepoolest hinnatõus , aktsiisitõus ja just selle kaudu , et see suurendab motivatsiooni tegeleda salakaubandusega , et just see salakaupmeeste nii-öelda teenistus , kasum on oluliselt kõrgem , mida kõrgem on aktsiis , mida kõrgemad on hinnad . aga tundub , et rohkem küsimusi ei ole , et aitäh Iivile ja lähme edasi siis Eesti Konjunktuuriinstituudi direktori Marje Josinguga . kui keegi mu ettekande ka leiaks , siis oleks juba suur võit . kes aitab ? mina räägin natuke rohkem võib-olla sellise majandusega seostatult ja võib-olla saavad mõned küsimused siitpoolt järsku ka
natuke selgitust. Et jep. Konjunktuuriinstituut on varimajanduse uuringutega tegelenud aastast 1998. Ja tellija sellele infovoole on siis Majandus- ja Kommunikatsiooniministeerium. Ja tegemist on iga-aastase uuringuga ja kõik materjalid on siis ka teil Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi koduleheküljel, näiteks värsked uuringud kätte saadavad ja ka meie koduleheküljel leiate informatsiooni. Et miks siis Majandus- ja Kommunikatsiooniministeerium selle problemaatikaga tegeleb ja mis on nagu kaugem ja sügavam mõte? Et varimajandus on ja selline maksude mitte maksmine ei ole konkreetselt ainult selline ühe maksuliigi probleem või ainult eelarve probleem. Ta on tegelikult kogu riigi imidži probleem. Ja kui me vaatame erinevaid rahvusvahelise konkurentsivõime uuringuid, siis seal alati on sisalduvad ka sellised küsimused, et milline on varimajanduse tase antud riigis ja kas ta takistab ettevõtluse arengut. Sest kui üks korrektne investor hakkab minema teise riiki, kes on harjunud sellise normaalse ärikeskkonnaga omas riigis, siis selge, et ta vaatab selle teise riigi kohta ka see, et aga kuidas ma seal majanduskeskkonnas hakkama saan ettevõtluskeskkonnas. Et kui riigis kehtib põhimõte, et maksuseadused ei ole jälgimiseks ja et võib optimeerida oma äri ajada igat pidi ja hangetel võidab see ainult, kes on kõige odavam, siis see ettevõte ei lähe sellesse riiki või lahkub sealt turult. Ja iga aasta siis Konjunktuuriinstituut ka osaleb kahes sellises Eesti rahvusvahelise konkurentsivõime reitingu koostamises, et üks on siis IMD ja teine Maailma Majandusfoorum, ja nendes mõlemates sisalduvad siis küsimused ka varimajanduse kohta. Ja me küsime siis ettevõtete tippjuhtide käest, need on siis suured sellised rahvusvahelised firmad, kes tegutsevad Eesti turul, et hinda palun, et kas varimajandus takistab majandusarengut sinu riigis. Ja te näete, et siin on ka päris huvitav trend läbi ajal olnud, et kui me oleme seda uuringut teinud. Et on selge, et Eesti pilt on, kui võtame praegu see viimase seisu, 60 riiki, näiteks IMD-il osaleb seal selline maailma, ütleme, top 60 riikidest, siis Eesti on kuskil seal 30. kohal nendes hinnangutes, keskel. On meist paremaid, on meist halvemaid. Aga kui te vaatate erinevaid aastaid, et millal siis see varimajanduse problemaatika saab nagu palju olulisemaks ja millal ta saab valusamaks, siis te näete, et kõige kriitilisemaks muutusid ettevõtjad siis, kui Eestis saabis majanduskriis. Et nii kaua kui turul läheb hästi, on majanduspuum, on kõigil ruumi, nõudlust on, turgu on, kui läheb raskeks, tellimused langevad, turul on raske, siis tunnetatakse väga selgelt see ebaausaid konkurentsivõtteid, kus sul tõmmatakse vaipa jalgad alt naaberfirma poolteks, kes makse ei maksa, siis muudutakse kohe väga kriitiliseks. Majandus taastub, te näete, et hinnangud on jälle paremuse poole liikunud. Kui nüüd vaadata, kus siis Eesti nagu teiste riikide silmas või hulgas silma paistab, siis Eesti on sellises põnevas tsoonis siin. Et ühel pool on siis riigid, Põhjamaad, kus üldiselt maksudistipliin ja selline on hea ja varimajanduse osakaal suhteliselt väike. Te näete siin esikohal asub meie naaberriik Soome, Norra, Sveits, Rootsi, USA on küll pilt hea. Ja seda lõpuosa vaadates on väga selgelt, et need on tegelikult riigid, mis on koguma majandusega väga hädas. Nii et see on väga selge tõestus sellele, et selline korrastamata riigi majandus ühel poolt toob kaasa varimajanduse, teistpidi ka, et varimajandus ei lase riigil normaalselt areneda. No, kõige hullem näiteks Rumeenia ettevõtjate hinnang, seal kõige sabas, te näete, et sisuliselt nad ütlevad, et normaalselt ja korrektselt äri on väga raske seal ajada. Edasi Ukraina. Kui palju me praegu kuuleme neist korruptsiooniprobleemidest, mida eitetakse ette Ukraina valitsusel. Kreeka, Itaalia paistab siin väga Euroopas musta lambana silma. Nii et see on selline laiem taust, et miks selle problemaatikaga tuleb tegelda. Ja teine küsimus siis, mida seasta esitasime ka, et kas maksudest kõrval hoidmine takistab sinul arengut.
ja ka siin on Eesti 29. kohal. Nii et meil on nagu arenguruumi vaadates, et mis riigid seal eespool on. Jälle Iirimaa, Rootsi, ka Läti oli ja Soome on siin hinnangutes meist paremal kohal. Ja kõikele lõpp, see Kreeka, Rumeenia. Nii et kui me ei taha olla selline õnnetu majandusega riik, siis on see problemaatika, mida noh, varimajandus kunagi võita, keegi ei suuda, aga sellega tuleb süstemaatselt tegelda. Ja vaadates nüüd, kuidas on laekunud siis Eestis aktsiisimaksud, sest täna me räägime aktsiisimaksudest. Konjunktuuriinstituut jälgib siis kolme problemaatikat, seal on alkoholiturg, kütuseturg plus ümbrikupalgad. Et vahepeal me nagu tegime ettepaneku riigile ja ka tootjatele ka kütuseturgu hakata sügavalt analüüsima, aga siis nagu puudus nagu ettevõtluse poolne huvi selle problemaatika vastu, et no lõpetasime ära. Jäänud on praegult alkohol, tubakas ja ümbrikupalgad. Näete, et siin tegelikult need aktsiisilaekumised riigi eelarve seisukohast on väga ilusad ja head olnud aastate lõikes. Ja teine asi, mis siis nagu võib-olla teile huvi pakub, eks, et alkoholi aktsiisilaekumine on olnud tunduvalt stabiilsem, kui on tubakatoodete osas. Võib mõelda, et miks on sellised hüpped seal tubakatoodete osas. Seda on siis põhjustanud mõnes mõttes ka meie seadusandja, sellepärast, et imelikul kombel oli võimalik enne aktsiisitõuse pikad aastat selline käitumine, et tehti väga suuri laovarusid. Siin kohat olid 9 kuud olid tubakatootjatel laovarud, et maksti aktsiis ära selle vana aktsiisitasemega, varuti laod täis sellega, siis tuldi lõpuks turule. Selle, nüüd see hullumeelsus on lõpetatud, eks, et on maksumärkide kehtivis aeg, mis nagu väga palju korrastas seda turgu, sest ega sellist meeletud ladude täiskuhjamist ei armastanud ei tootjadega. Ega sellega analüütikutel oli paras peavaru seda laovarude seisu arvestada. Siin oli juttu hinnad ja aktsiisitõusud. Siin teile meil on ka samasugune analüüs tehtud, eks tubakatoodete osas, siin näiteks teile alkoholi osas. Et kuidas siis tegelikult aktsiisitõus jõuab hea hinda? See ei ole ju alati üks ühene seos. Et tõstan nii palju aktsiisi, noh, väga selgelt välja arvutatav, et kui palju tõuseb hea hind. Te näete, et olid päris pikad perioodid Eestis, seal aastatel 2000 alguses, 90. lõpus, kus aktsiisid tõusid, aga jaehind sisuliselt ei muutunud. See tähendab seda, et tootjatel oli võimalus kulude arvelt, kasumi arvelt, ka turul tiheda konkurentsi tingimustes teha nii, et tarbija jaoks jaehind oluliselt ei muutunud. Mäng muutus siis aastatel 2008, kus salatest me näeme, et väga selgelt, kui on toimunud aktsiisitõus, toimub ka jaehinnatõus. 2008 suured tõusud sealt ja ka seal me peame arvestama seda, et jaehinnatõus on ühelt poolt tingitud küll aktsiisitõust, aga mängivad ju ka väga palju muud tegurid. 2008 oli aeg, kus maailmaturul tõusid tooraine hinnad, väga tuntuvalt. Ja te teate, et nii viin kui õlu on teravil ja sisendi hind on päris oluline selle mängu juures. Ja kindlasti mõõtavad ka näiteks tööjõukulude tõus ja sellised asjad tootjaid, eks, et see ei ole selline üks ühene seos alati, et on võimalik kergelt välja arvutada. Konjunktuuriinstituudil on ka väga palju selliseid pehmeid suhtumise ja hoiaku küsimusi olnud läbi aastate, neid võite ka seal tööst vaadata ka erinevate sotsiaaldemograafiste tunnuste lõikes, aga panin siia seal neist ainult ühe, et selline väga üldine küsimus inimestele, eks, kui sul antakse valida, et kas siis eelistada odavamat hinda või siis on sinu jaoks ka oluline, eks, et see kaup on legaalne, et tal on kõik maksud makstud, siis võib öelda, et selleks pikemas perspektiivis on juhtunud Eestis see, et on jäänud selline väga fanaatiline odavama hinna eelistajad, kes on oma salakaubale väga truud. Ja on jäänud need, kes on põhimõtteliselt selle vastu, et kui tal vähegi on teada, et see on salakaup, sest sageli siin on kütuse, mida ütlesid õigesti, et tarbija ei pruugi sellest aru saada vahetevahel. Kui hind on sama, kvaliteet on sama, tarbija ei reageeri, sest meie uuringus tarbija ikkagi saab seda öelda siis, kui ta väga selgelt teab, ta sai asja odavamalt kätte, on see on salasurukaup.
aga mis on siis nagu vähenenud Eestis, on kindlasti niinimetatud soo, kes tegid kord nii, kord naa. Võt need on siis ära polariseerunud, et sealt on hulka inimesi liikunud sinna, kes ikkagi hindab seda, et tal on tootel garantii, tal teab, et mis on see kvaliteet, ta teab, et see on, ta saab kuugi pöörduda, kui tal on probleemid, et tal tegi tervisega mingisugused riske sellega sala, mingi alkoholiga, et nende hulk on suurenenud, see on selline pikem trend. Küsime ka, et milliseid kauputeenuseid siis sa oled ostnud sellises liis, et sa tead, et see on tunduvalt odavim, et sealt nagu nii makse pole maksud, et see on selline mustaturukaup. Ja siit näete enam-vähem seda struktuuri, et kus siis nagu tarbijate hinnangul on nagu suuremad sellised mustaturusektorid Eestis. Need on protsendid selle antud kauba tarbijatest, need ei ole protsendid kogu elanikest. Et meil pole ju mõtet küsida mingid küttepuid inimeste käest, kes elavad keskküttega korteris näiteks. Aga need on protsendid, kes seda antud kaupa tarbivad, et antud loetelust siis näha, et ehitussektor tuleb meil ju alati ka ümbriku palkade uuringus tuleb ikkagi sinna juhtivale kõrgele esikohale. Ja see, mis toimub, ütleme, noh, sellel korterit remondil ja ehitusel, ta on suhteliselt nagu must turg Eestis. Sigaretid teisel kohal, nii et ta on oluline sigareti ostjatele kindlasti. Noh, küttepuud suhteliselt must turg Eestis, palju väga väikeseid tegijaid sularaha eest liiguvad. Elamispinna üürimine, ka suhteliselt must turg. Nii et noh, sektoreid, kus on sellist registreerimata majandust, on Eestis päris palju. Aga tulles tagasi alkoholi juurde, siis näete siin sellist ka päris põnev pikka trend, et kust me siis tuleme Eestis. Et esimesed andmed siin on aastast meil 98, kus me alustasime seda küsimist. Et kui palju ei siis inimesi, kes ütlesid selgelt, et nad ostavad kas pidevalt, vahetavahel või sageli või ostavad mustat turult alkoholi ja palju neist nüüd järgi on jäänud. Et ise nüüd seda pilti vaadates on trend hea. Neid inimesi, kes teadlikult otsivad ja ostavad sala alkoholi, ei ole Eestis nii massiliselt. Omaette probleem, et nad kipuvad olema sellised suuremad viinaninad ja nende ostukogused on päris suured. Nii et viinaturust nad moodustavad olulise osa. Ja positiivne on kindlasti see, et viimasel aastal me saame öelda, et nii tubaka kui ka alkoholituru osas me näeme musta turu vähenemist. Seda just tänu tingituna muutustele idapiiril, Kagu- ja Narva tollipunktis, piiriületusrežiimi muutumisele, tänu sellele, et inimeste sissetulekud on suurenud. Sest väga selge ka meie uuringutes läbi sel 15 aasta, et põhipõhjus, miks sa eelistad salakaupa, on alati see, et aga hind on ju odavam. Kust siis on ostetud? Ka pikka aeg, mida panin teile selja kõrvale, et kuidas siis tegelikult, mõnes mõttes võime öelda, et see on Eesti riigi korrastumine. Et kui veel 90 aastate lõpus liikus päris palju sellist salakaupa legaalses äris, kauplustes, baarides, siis nüüd on sellega sisuliselt maksutolliamet suutnud ikkagi väga palju võidelda ja salakaup on liikunud lihtsalt käest kätte müügile, kas siis müüa kodust või siis lihtsalt kuskilt tänavalt tuleb takso, pakub, on võimalik tellida taksost. Ja te näete, et tegelikult struktuur on praegu selline, et kus siis saadakse kätte näiteks illegaalset alkoholi, on müüa kodust, ütleb 53% illegaalse alkoholi ostjatest, käest kätte kuskilt 42% ja need muud variandid, need on läinud väga marginaalseks. Kus juures veel 98 ütles 20%, et ta sai kauplusest, kuskilt mingist keldripoes selles halalkoholi kätte. Ja hinnad, mis ma ütlesin, et põhipõhjus on hind. Et siin on siis näha, palju siis maksab praegult näiteks odavam viin, legaalne viin, poes, ja palju maksab siis salaviin. Sest me küsime ka, et ilusti kodanikud kirjutavad meile ausalt, kust saab. Palju maksab, pole probleemi. Et te näete, et see vahe on kuskil 2-3 eurot, mis siis tegelikult nagu riskitakse oma tervisega.
et vahe ei ole nii määratult suur, et eks see salaturg jälgib ka väga seda legaalse turu hindasid ja reageerib, kui seal läheb kallimaks, tõstavad nemad hinda, läheb seal odavamaks, lasevad nemad hinda alla. Et jah, et 10.82 maksis siis madalam hinnaklass Eesti viin legaalne ja salaviin siis 7.64. Ja siin on näha siis ka 3 aasta trend, et legaalne viin on muidugi kiiremini kallinud kui salaviin. Ja vaadates siis Konjunktuuriinstituut teeb siis arvutused kogu selle osakaalude ja legaalse turu ja kõigi näitajate põhjal ja võib hinnata siis, et salaturu osakaal on viinaturust 20-23%. Et me ei ütleks kuskilt, et ta on alkoholiturust. Ei ole, tõesti, meil ei ole siin salashampustega, konjakitega, ega õlutega, siidritega. Aga me räägime põhiliselt viinaturust ja seal on ta 20-23% ja see on väike langus võrreldes eelmise aastaga, aga ikkagi langustrend. Ja riigil sisuliselt, kui arvutada, et kui selle pealt oleks makstud, see on jälle selline teoreetiline arvutus, kui oleks makstud selle pealt ilusti aktsiisimaksud ära, siis oleks saadud 13,4 miljonit eurot maksuraani läbi aktsiisi kui käibemaksu. Noh, muidugi võib öelda, et võib-olla osa inimesi tegelikult, kui nad seda odavamat viina ei saaks, siis üldse ei ostakski, aga noh, see oleks ka muidugi väga tore. Ja siin on siis näha läbi ajalu, et kõige madalam siis oli see sama osakaal salaalkoholil viinaturust, oli see sama buumi aasta. Et ikkagi inimeste sisse tuleks sinna küsimus, et palju see määrab, ta määrab päris palju ära. Kui on kõrge tööhõive, suured sissetulekud, inimeste kindlustunne kõrgem, minnakse rahulikult poodi, ostatakse legaalseid kaupu. Nii nagu suureneb töötus, mured, sissetulekud pole, hakatakse otsima illegaalseid allikaid. Suitsud. Siin on näha, mis on juhtunud suitsetajatega läbi ajalotrend. Kiidame kõiki mehi siin. Mehed on korralikumaks muutunud, naised ei ole. Mehed suitsetavad vähem, väga positiivne Eestis. Ja kui me vaatame siis, et mis on uued trendid, see kord me esimest aastat küsisime ka lihtsalt mitte, et kui sa suitsetad, et aga me küsisime, et ka et mida sa suitsetad. Ja tuleb välja, et suitsetatest on tekkinud ja väga kiiresti tekib siin, võib-olla pärast maksutolliamet saab seda lisada ja täiendada, on e-sigaretide problemaatika. Et proovitakse, suitsetatakse väga, väga aktiivselt praegu, tuleb kiiresti need e-sigaretid turule. Noh, siin näiteks piipu on hea teada, et suitsetatest 16% tõmbab piipu ja vesipiipu 19%, ka huuletubakas, mis on tegelikult keelatud Eestis, 6%, laevadelt võite kõik osta, Tallink pakub teile lahkelti seda see. Nii, ja kui vaadates, mis on juhtunud siis sigaretiturul, pikem trend jälle, siis näeme, ka seal on positiivne trend olnud, et tegelikult selline illegaalse turu osakaal on vähenenud ja legaalse oma on suurenenud. Praegult viimase seisuga siis ütles siit 21% inimestest, et nad ostavad salaturult sigarette. Neis siis pidevalt, see on see punane osa, või näes seal, kas on 5% või? Siis on jah, teine 5% vahete vahel ja väga arva 11%. Kust liiguvad siis, mis regioonis? See on väga selge see seotud selle idapiiri problemaatikaga ja selle tõttu ka me saame öelda, et see maksutolliameti muutus, et seal on ka väga palju kaasa aidanud. Et kui me tervikuna räägime Eestis, et ütlesid suitsetades 21%, siis seal idapiiri ääres, Ida-Viruma, Kirde-Eesti on pooled suitsetatest on salasigaretid peal. Aga õnneks ka see on vähenenud. Kus siis saadakse sigarette? Sama trend, läinud ära kauplustest, pubidest. Ja sisuliselt kõige raskem koht maksutolliamete jaoks müüa kodu. Kõige raskemini käsitletav, kõige raskemini digipääsetav. Aga põhiulk on seal. Teatakse täpselt, mis aadressil, kus saab, kelle ei käest. Ja ka siin hinnavahed teie jaoks. Et palju siis on praegult keskmine hind legaalsele sigaretile ja palju on illegaalsele sigaretile. Näete, et umbes pool on illegaalsed sigaretid kallimad.
ja siin on siis sigarettide turul, palju siis on läbi pikema aja olnud trend. Tõesti nii nagu on, võib siin SKP-ga natukene seosesse panna, kehvadel aegadel rohkem, puumiaegadel vähem. Ja kas sigaretide turul välja arvutatud siis maksukaotus, kui need sigaretid oleks liikunud läbi legaalse ostuvõrgustikus, lisaks käibemaksu ja aktsiisimaksuna laekunud ligi 60 miljonit eurot sealt. Nii, ja et informatsiooni on hästi palju olemas otsustajatele, kasutage, vaadake, kui on vajadus, midagi täiendavalt alati anname infot juurde. Nii, nagu ma alustasin, et see on turg, millega kunagi võitlus ei lõppe, aga sellega tuleb kogu aeg tegelda. Mikrofon siin liigub ringi. Ma küsin nii kaua, kui see mikrofon jõuab küsimus ära, et siin on küll ainult 3 aastat ja tõenäoliselt võib-olla ei anna sellest väga head trendimates pilti, aga kui tubaka puhul või sigaretide puhul selle legaalse sigareti hinnatõusuga tõusid ka illegaalsed ja see nii-öelda see trend oli üsna selline hästi tabatav sealt, et aga salaviina puhul tegelikult see nii hästi paika ei pea vähemalt selle 3 aasta osas, et kas selle kohta, ma ei oska öelda, kas sa oskad üldse seda kuidagi kommenteerida või et miks see võiks nii olla? Ka ei oska väga kommenteerida. Mida ma saan teha, et ma saan võtta veel pikema aegria ette ja võtta sealt mingi 15 aastat ette ja siis vaadata põhjalikumalt neid trende. Et kuidas seal mängib see, et miks sigareti pealt läheb see legaalne hind paremini salaturgu mõjutama kui alkoholi pealt. Ma väga hea küsimus. Vaatame, mõtleme. Väga hea mõte. Vaatame. Mõtleme välja. Küsin jälle. Muidugi aitäh selle uuringu eest, et see on väärtuslik materjal otsustajatele, aga kindlasti maksutoljuametile. Aga mul on selline küsimus, et salaviina ja sigareti salaturu osas jällegi tekib siin selline küsitavus uuringu tulemustes, et kui salasigaretti ostmise sagedus oli 21%, siis alkoholi puhul oli see 4%. Aga samas te hindate salaalkoholi turu osakaaluks 20-23% ja sigaretide salaturu osakaaluks sama suurusjärg 21%. Et kuidas seda ebaloogilisust? Kas see 4% joob suurem osa turumahust ära või? Kahjuks on niimoodi alkoholi turul, et soomlased ütlevad, et 10% jõub ära 60% alkoholist. Et ta on väga konsentreeritud. Et kui me siin oma saalis tõstame kätt, siis me kõik mõtleme, et lihtsalt, kes see 10 liitrit ära joob. Aga kokku nagu juuakse ära, nii et ta, see tarbimine jaotub palju ebaühtlasemalt kui suitsetatulgas, sest suitsetamisel on ikkagi nagu pakk päevas, selline tavapärase suitsetaja norm, kes suitsetab, mõni natuke rohkem, mõni natuke vähem. Alkoholijoojate vahel on erinevused väga suured. Võttes sinu tarbimise ja võttes mõne... Ja tõesti, seal on väga konsentreeritud. Et need on need, kes lähevad otsima seda salaalkoholi, see on omaette kontingent. See ei ole tavapärane selline igapäevane töölkäija kontoris olev inimene. Kontoris olev inimene ostab veel küll salasigarette vahel, et see on päris levinud. Võin ka oma tuttavate juures öelda, et kuskil sealt mingi selline maja valvur täiesti ütleb, et ma tean teid uuringut, ma võin teile raporteerida, mis praegu turul maksab. Aga alkoholi osas on see natuke teistsugune publik. Ja Sven Sester, rahanduskomissionist riigist siin pool, et mul on küsimus, 2 küsimust on. Esimene küsimus on seotud sigaretidega, et ma vaatasin, et teil näitas ikka maksulaekumised seda, et nad on olnud kõikuvad mingi määral siis seotud sellega, et riigieelarviselt ostetakse endale latu rohkem kaupa täis.
teiselt poolt on riik aja jooksul püüdnud seda ka tasandada, et ma toon näitena ka, et kunagi varasemalt me võtsime vastu otsuse tõsta tubakaaktsiisi 10%, hiljem me splitisime selle kahel aastal 2013-2014 mõlemal aastal 6%. Kas Konjunktuuriinstituudi poolt sisuliselt oleks poliitika otsustajatele sõnum, et kui tõsta aktsiise, siis pigem ette ennustatavalt, stabiilselt ja laiali jaotatud siis nii-öelda aastatele, mitte konkreetselt ühele või teisele aastale, et see on mu esimene küsimus. Jah, kindlasti selles mõttes, et mis on ka ettevõtjate mureks praegu, see, et esiteks, et need oleksid nagu prognoositavad need tõusud, et nad ei tuleks niimoodi järsku hopsti ja väga suures ulatuses. Eks? Ja mina, näiteks ma ei oska, võib-olla keegi oskab siin saalis seletada, miks järgmiseks aastaks pole ette nähtud tubakatoodete osas tõusud. Mul oli see väikse trikiga küsimus, ma tegelikult oleks saanud selle. Kes oskab keegi mulle seletada? Ma võin teile ära seletada, et see küsimus on väga lihtne, et kuna uue koalitsioonilepingu järgselt on teatud kulud ette nähtud 2015. aastal, siis püütakse ka tulu kontsentreerida 2015. aastale ja selleks, et tulu oleks 2015. aastal, on vaja sul teha maksutõus 2016. aastal, kuna täpselt loogiliselt sel juhul ostetakse kaup sisse varasemal aastal, et 2015. See ei ole mõistlik poliitika, ma võin seda öelda. Aga jah, ma ootsengi, et ütlete selle välja, et see annab ka kindlasti alus meil rahanduskomisjonist. Ja teine asi, mida alati sellistes otsustes võiks rohkem kui sellistest maksuaukudest lähtuda, aga üldse selliseks majanduskeskkonnast, sest nagu selgelt on seostatav see inimeste sissetulekutega ja natuke nagu on Eestis ühiskonnas hakkanud tekkima see ideoloogia ja arusaamine, et see tervisele kahjulik aktsiisikaupade tubaka ja alkoholi osas võiks hind tõusta natukene kiiremini kui palgad. Et te võiksite nagu jälgida, ütleme seda, ka seda palgaprognoosi ja palgakäitumist, sest viimane aasta on ausalt öeldes jälle tekkinud situatsioon, kus palk võises eest ära võrreldes näiteks alkoholi hinnaga. Alkoholi hinna indeks on 4,5%, palgad tõusid 7,6% ja seda ka, ütleme, pikemas perspektiivis on jälle selline nihe tekkinud. Ja et jumal tänatud, et inimesed on muutunud tervislikumaks, jooksevad rohkem, ma ei tea, käivad tööl rohkem, ei joo nii palju ja alkoholi tarbimine langes 3% eelmine vastu, aga oleks võinud ka juhtuda vastupidi, kui niimoodi praktiselt, kui sissetulekud suurenevad oluliselt kiiremini, kui hind on oht, et inimesed hakkavad rohkem tarbima. Ja et ka seda palga poolt peab alati jälgima, ma asjalt arvan nii. Paneme selle kõrvataari, meil see menetlus seisab just leia lees. Aga teine küsimus oli mul ka, et mainisite, et 1003, teili on vist hakkam, teili on see... Meil on üle 1000 tavad, kas 1100-1200. Et teil tuli välja seal nii alkoholi kui ka tubaka puhul tuli välja see, et te mainisite ka, et inimesed suht koht ausalt räägivad, et kus nad siis ostavad ja mis marki, mis hinnaga ja vaatate siin kohad ära, et mul on lihtsalt küsimus teile, kas te peate ka maksutolliametiga sidet? Ei. Et politsei kunagi tahtis tulla ja teha meilt võetuse, aga see ei ole võimalik, need on täiesti konfidentsiaalsed ja kuuluvad hävitamisele need ankeedid, et see on ainult see usalduse alusel, muidu need asjad ei tööta. Ma lihtsalt kommenteeriksin võib-olla juurde ühte asja, et siit uuringust tuli välja, et legaalse ja siis illegaalse alkoholi, mis on valdavalt viin, hinnavahe on umbes 2 eurot ja te siin mainisite, et seda on üsna vähe. Tegelikult nüüd kui profileerida seda viinatarbijat, mida te siin ka tegite, üsna täpselt ma arvan, et siis nende jaoks see 1 euro on 15 krooni vanast ajast, tuletame meelde veel seda krooni aega, see on 30 krooni on tegelikult see vahe ja see on väga suur erinevus. Ma võin öelda, et olles nüüd siis ühe legaalse alkoholi tootja juht, et kui me laseksime oma viina hinna poes 2 euro võrra odavamaks täna, siis me oleksime tõenäoliselt üsna lühikse ajaga võtaksime 90% viinatulust. Et see tarbi on äärmiselt sensitiivne, ta on oluliselt sensitiivsem kui tõenäoliselt riigikogu saalis mõistetakse ja see 15%-line nüüd siis eeldatav aktsiisitõus, mida praegu plaanitakse, tõstabki ühe viinapudeli hinda 1 euro võrra. Ja nii hakkab see olema järgnevat siis 4 aastat. Et selles mõttes on see vahe käriseb päris olulisel määral juba praegusega. Ning ma tahan siia juurde üks värske info anda, et värsked uudised turult ma siin maksutolliameti härradega juba jagasin seda infot, aga et need on natukene aegunud andmed teil siin uuringus, et mitte salaviina pudel ei maksa, või liiter siis ei maksa
kuskil seal, mis ta oli, seitse, jah, 7 eurot, vaid täna maksab liiter salapiiritust turul 5 eurot. Ja see on nüüd põhjendatav just selle sama asjaga, et mida rohkem aktsiise tõstetakse, seda suuremaks nii-öelda kasvab see motivatsioon, see äriline huvi nendel inimestel, kes lahendavad oma tööhõive probleeme sellega, et hakkavad tegelema salaalkoholiga. Ja seda suuremaks tekib surve ka nendel inimestele, kes on potentsiaalsed ostjad või sellised ambivalentsed seal vahepeal, et nad võiksid just nagu osta poest, aga kui ikkagi saab nagu liitri piiritust 5 euroga, no siis noh, see on ikka juba tõsine materiaalne nagu selline noh, motivatsioon, eks ju. Ja ütleme nii, et kõige selle juures teenib super kasumit siis nüüd siis alalkoholi müüa. Et selline kommentaar. Jah, kommentaar on õige, et ega siin, ütleme, riigi poole pealt ei ole häid lahendusi. Sellepärast, et kui noh, alkoholi tubakatoodete tarbimise langetamiseks on kõige parem vahend on hind. Et me võime rääkida siin õpetamisest, kasvatamisest, tontjab mis asjast, et hind mõjub. Et siin ongi selline väga raske mudel, et mis moodi teha seda, et inimene ikkagi tunnetab, et ta rahakotti see legaalne hind pigistab, et ta ostaks vähem, aga ei pöörduks mustale turule. See on selline raske ülesanne. See pärast oli minu ettepanek, et legaalne kaup võiks tõusta tsipa kiiremini, kui inimese sissetulek tõuseb, aga mitte väga järsulte ja mitte väga suurte hüpetega. Et mis siis see võib nagu paisata jälle turu segamini? Ma tänan. Paul Tammert, Sisekaitseakadeemia. Mul on puhtalt tehniline küsimus, et seda pilti vaadates ja sama oli ka alkoholi puhul, et kui käive on 37,9 miljonit eurot ja maksutulukaotus on 59,7 miljonit eurot, et kuidas see saab olla? Kas kuskil on midagi, mõni peaks miljard olema või midagi valesti? Kas see käive on? Jah, et käivad, jah. Jah. Ei. See kasumi osa, mis need salakauba värvad. Jah, õige. Et eelmine aasta mõtlen oli, et 16 senti oli pakki hind Valgevene tehases. Ega ta vist palju ei ole tõusnud, ma kahtlustan. 24 on eks ju see, millega siin müüakse ja 0,16 on see, millega Valgevenest ostetakse. Piirelatuse risk on sellega seoses nüüd ka väiksed. Ja eks oma ette probleem on, kui see tuleb see Vene ühtne tolliruum, ma ei kujuta üldse ette, mis seal idapiiri pealt toimuma hakkab, et kas seal Venemaal üldse enam mingid makse saadakse. Aga see on nende mure muidugi. Ma tänan. Tere päevast, lugupeetud maksumaksjad, et väga hea on rääkida maksukoguja tegevusest siis. Ja tänase teema valisin ikkagi ainult salasigaretidest, et ma arvan, põhjused olid siin ka just eelmises ettekandes hästi näha, et see sama viimane pilt maksutulu kaotusega, noh, tõesti kolossaalsed numbrid ja just peaaegu kaks aastat juba tagasi me vaatasime seda sama eelarve kaotust ja neid numbreid siis eristusid selgelt tubakatooted võrreldes alkoholiga ja kütusega vähemalt tollel hetkel, kus see maksutulu kaotus on kõige suurem, kus see salaturu maht on kõige suurem ja seetõttu võtsime ka eesmärgiks siis selles valdkonnas saavutada edasiminek võrreldes siis teiste valdkondadega, et tolli töös ongi siis võib öelda, noh, aktsiisikaubad on põhiline selline töömaa üldse, et
on veel, ütleme, narkootikumid ja muud keelatud kaubad, aga kõige rohkem eristus ikka salasigaretid, et võib öelda, et 10 avastusest 9 on tegemist salasigaretidega, et siis ülejäänud 10% on kõik muud kokku või noh, nii väga laias laastus öelda. Ja võib-olla, mis veel sisse juhatuseks, et oleme selle, oleme see, noh, tegime nagu 4 aasta nii-öelda plaani, et kuidas selles valdkonnas nagu kuhu jõuda ja püüdsime leida ka siis vastavad näitajad, et millega me seda hindame, et kas me oleme nii kaugele jõudnud ja praegu oleme, noh, peaaegu poole maa peal, nii et esimestest tulemustest võib juba rääkida. Jah, selle võibki peale jätta, et võtsime siis... Kuidas? Ma selle ei vaadanud. Siis on vaja vajutada seda, mis nii ekraani kui ka seda on arvutit mingisugune... Ei. See nupp peab punane olema. Siit saab võtta, no, kui toimintukteks saab pildi maa võtta ja võtta uuesti, siis läheb pilt siin. Ja ütleme sellest, ma ei räägi niivõrd meie operatiivtööst, et mida me igapäevaselt teeme nii piiril kui sisemaal. Noh, me loomulikult oleme ka operatiivtöös keskendunud sigaretidele nüüd viimase paari aasta jooksul ja me oleme seal, noh, taktikat muutnud, ütleme, keskendunud teatud piirkondadele Eestis, isegi võin öelda, et täna me oleme ühes piirkonnas nii-öelda intensiivsemalt neid salamüüjaid kimbutamas ja muidugi piiril tegime täiesti põhimõttelisi muudatusi, millest mõne sõnaga räägin. Aga jah, võib-olla rohkem uutest meetmetest, et sellest salaturust tegelikult ei ole ju mitte mingisugused ametlike andmeid ja me tõesti väga suure huviga ootasime Konjunktuuriinstituudi eelmise aasta siis kokkuvõtete, aga see tuleb ka päris pika vinnaga, aasta algusest on nii palju ju möödas ja see tuleb ainult korra aastas, nii et väga raske on innata oma tegevust niimoodi lühemajalises plaanis, kui nii arva saab andmeid. Ja siis me ise seadsime mõningad lisa nii-öelda näitajad, et kuidas seda olukorda innata, et see sama salaturu osakaal hindame ka seda ise, lisaks siis Konjunktuuriinstituudi uuringule. Seda hindavad ka tubakatootjate tellitavad uuringud, mis siis korjavad tühje pakke tänavatelt, et näitan ka neid pilte. See on ka üks siis nii-öelda salaturu näidik. Aktsiisi laekumine muidugi, mis on ministeriumi põhiline ootus. Siis hakkasime ka ise, juba oli juttu siin salasigareti innast, et hakkasime ka ise tõesti seda infot koguma turult, et meie inimesed, kui nad selle müüja siis kätte saavad, siis üldiselt ka nad on altid meile seda infot andma, et mis hinnaga nad müüsid ja me kogume seda niimoodi kuupõhiselt ja vaatame ka siis linnades, et kuidas see olukord on. Ja siis viisime sisse veel sellise väikse niuks eri meetme idapiiril, et äratus kell eliseb, tolliametnik võtab järgmise reise kontrolli ja vaatab paljud on siis salasigarette ja paneb siis need kirja. Ja see ei ole mitte siis niivõrd selleks, et seal avastada sigarette, kuivõrd just hinnata seda siis salaturu mahtu, mis tuleb läbi tolli punktide meil idapiiril. Mõningatest uutest asjadest, et paar aastat tagasi siis vaatasime seadust, et mis meil siin üldse teha on, et lisaks sellele, et me saame trahvi määrata väärteo korras, kui on, noh, piisav kogus tavaliselt on, et me seda saame teha. Ja noh, trahvi määr maksimum on 1200 eurot, et see ei ole nüüd, noh, ja loomulikult täissummat määrata, selleks peab olema väga erilised põhjused, et siis avastasime, et meil on rakendamata selline meede, et me sisemaal avastatud, konfiskeeritud sigaretidelt ei nõua makse sisse, kuigi aktsiisiseadus selle võimalus annab ja Euroopa Liidu reeglid ka, et seal on küll erand tehtud ja oli üks kohtulahend minu teada, et mis ei lubanud nagu tollil võtta maksu siis, kui ta takistab piiri peal salakauba sisseveo, et siis ei ole seda importi hetke tekkinud, aga kui ta on juba sisemaal, siis jälle ei ole ühtegi vabastust, mis vabastaks siis sigaretide maksust, kuigi me need konfiskeerime, sest no isikul pole ju müügi luba aega
need sigaretid ei vasta ju meie nõuetele ja nii edasi, et ja tõesti, need maksud on palju suuremad kui trahv, et isikud saavad siis kuni 1200 eurot trahvi ja vastavalt siis veel maksud otsa, kui palju neid sigarette siis oli, et näiteks meil on see piir, ütleme umbes, kust hakkab juba kriminaalasi, on 10 kasti, umbes seal 100 000 sigaretti, et selle koguse pealt võib juba saada 13 000 eurot maksuotsuse ja neid me oleme ka nüüd teinud siin viimase aasta jooksul ja see tõesti on hästi suur üllatus olnud nendele salakaubitsejatele. Me oleme sadu otsuseid teinud ja tõesti noh, paistab, et see nagu mõjub. Et eks see ongi see, et kas sa selle tegevusega saad lõpuks kasu või ei saa, et seda nad kalkuleerivad ja me püüame siis selle nende kasu võimalikult vähendada. Mõningad veel, mis me siin 2012. aastal alustasime, et oli ka just juttu eelmises uuringus, et inimesed ei saa enam hästi seda salasuitsu kätte avalikest kohtadest ja mõnes mõttes oli ka raske meie asutuse sees noh, tõesti inimestele selgeks teha, et see suur kogus ei ole peaeesmärk, et saaks kuidagi selle avalikust ruumist ära selle salamüüja, et võibolla siis teeb see asja nagu raskemaks ja võibolla mõned loobuvad ise ja tõesti see tundub, et nii on, et püüdsime siis nii-öelda turud, need Balti jaama ja Lasnamäe sellised turud, kus on odavad kaupa, internetipoltaalid ja veel mõned sellised avalikud kohad, noh, Narva Maxima poed ja mõned säästumarketid mõnedes kohtades, kus inimesed käivad ja kus siis taga müüdi sigarette, et püüdsime siis nad sealt minema ajada. Internetipoltaalidega siin oli just juttu, et Janeki Kalvi kolleeg tegi kontrollostu, et meie tegelikult ei saa ju teha kontrollostu, me ei saa helistada kuulutuse peale, et tahan osta sigarette, et palun toge kohale ja siis alles näitan ametitõendi, et me peame kohe tutvustama ikkagi, kust me oleme ja mis asjus, et siis me isegi ei rääkinud nendega, me saatsime neile kirja, et portaali pidajaletele, et te avaldate ju siin ebaseaduslikke kuulutusi, et vaadake ette ja noh, tõesti hakkas toimima, et hakkasid ise neid kuulutusi ära võtma ja noh, aegajalt me ise kammime ka siis need okidokid ja need asjad portaalid läbi ja vaatame, kuidas see olukord on, aga võib noh, rahule jääda, et seal ettevõtted on küllaltki nagu vastu tulnud selles osas. Null tolerants tõepoolest, idapiiril oli selline praktika, et nii tohutu palju oli neid jalakäijad, kellel olid suitsud, taskud olid suitsu täis, et ametnikud mõtlesid, et noh, me ei jõua seda siin määrde menetlusi, asju ja paperid vormistada, et oh, isaka suitsud ära ja vaadake, et teine kord ei tule, aga noh, sest selle peale muidugi hakati rohkem käima, et meil täitus see konteiner, mis seal Narva punktis oli, see täitus nagu tõesti mõne päevaga ja tohutu nagu salakaubandus oli iga 20 umbes, iga kolmas, neljas inimene tõi, ütleme, 5-6 pakki suitsu niimoodi keskelt läbi ja kui me selle muutuse tegime, ma näitan seda graafikut ka, siis on tõesti see, noh, praktiliselt on ära kadunud, kui sa juba kahe pakki sigaretti pealt saad seal paar seda eurot trahvi, siis see võtab ikka, noh, hakkab juba otsima muid vahendeid, et niisama lihtsalt ei lähe üle silla suitsu järgi. Muidugi oma tööst räägime palju, tubakakoerad ossime siin, need on tööle hakanud, võib öelda, et käivad nii piiril kui ka sisemaal siin läbiotsimistel abiks ja oleme saanud nagu, noh, nii-öelda jälle natuke enda tööd kergendada, et ta ikkagi koera nina ikkagi leiab. Noh, piiril küllaltki, noh, me teeme seda täitsa süstemaatiliselt, et väga levinud on siis autojuhtide, bussijuhtide poolt sigaretide smugeldamine. Et me kui see määrame talle trahvi ära, see otsus jõustub ja noh, ta teeb seda tavaliselt tööajal tööandja vahendiga, siis me leiame, et väga õigustatud on tööandjaga teadma, et ta sellise tegevusega hakkama on saanud ja noh, mõned oleme ka saanud tagasi seda, et kuigi vähe, aga mõnedel juhtudel isegi on nagu tööandjad väga rooselt reageerinud, et loodame ka sellist survet just sellist nende poolt, et seda tegevust mitte nagu lubada. Koostasin oma valitsuste mõned ettevõtetega, käisime seal Ida-Viru näiteks kaevandustes ja mõnedes veel suuremates ettevõtetes, et tõesti oli noh, natuke üllatuti meie nagu käigu peal, et me noh, lihtsalt rääkisimegi, et see on väga suur probleem, me kaotame nii palju raha, et noh, tulge appi ja võibolla see lihtsalt see üllatusmoment nagu leidis nagu vastuvaja ja tõesti mitmed ettevõtted tulid selles mõttes vastu, et oli küll väga erinev suhtumine, et ühed ütlesid,
et ahah , teeme koostööd , et te võite tulla meie siia territooriumile , võtta nabitanad kinni ja siis nii-öelda ära viia , aga mõned nagu natukene , kes oma mainest hoolisid , need just ütlesid , et ei , et meie sellist asja mitte mingil juhul ei luba , aga nad tahame just pehmete nii-öelda väärtuste kaudu sellistest asjadest nagu lahti saada , me siis jagasime neile infomaterjali , mida ma ka pärast ka näitan ja saime siis sedalaadi koostööd nendega . ja siis on mõned ettevõtted , kes sõltuvad nagu tollist , et tollilaod , operaatorid siin , ütleme , vabad tsoonipidajad , noh , ka transpordiettevõtted , et nendega oli juba natuke lihtsam , et noh , kui teil on siis salakaubandus lubatud , siis noh , siis kõik see tegevus , mis tolliga seotud on , kindlasti siis nii libedalt ei lähe , et mitte ei ähvardanud , aga noh , nad said sellest ise juba aru , et meiega on põhjust ikka hästi läbi saada . ja muidugi sellesama andmete kogumise ja nende infomaterjalide levitamise koha pealt me oleme teinud koostööd nii , ütleme , kauplustega siin suurematega , eriti siis Ida-Virus , ka noh , Tallinnas siin ja mitmes kohas , et oma materjale levitada , et saada infot , väga huvitab meid ju info , et väikeses kohas , et kuidas see müük on siis läinud just kaupluses , et me oleme nüüd hakanud koguma seda infot ka , et jaemüügi infot ja see on väga hea tagasiside . ja kampaaniapilte näitan ka pärast . Siin oli juba korra juttu , et meil olid jah , seadusemuudatused siin aasta lõpus , 1. detsembril . Siin on üks pilt nüüd sellest eelnevast olukorrast , et millest ma natuke kirjeldasin , et tõesti need inimesed , pange tähele , neil ei ole suuri kotte , et nad ei käi Venemaal nagu poes nagu noh , selles mõttes kogu seda elustarvilikku ostmas , neil on lihtsalt kaks pakki sigareti taskus ja tihtipeale oli ka rohkem . ja tõesti , me tegime sellesama juhuvaliku põhjal , me tegime kindlaks , et üle 90% inimestest , kes tulevad siis üle Narva piiri , no tegelikult see minu meelest oli isegi kogu idapiir , oli kaasas vähemalt see lubatud kaks pakki ja muidugi kordade arv päevas ei olnud reglementeeritud ning väga tihti oli siis ka rohkem . ja nüüd seesama seadusemuudatus lubab siis ainult esimesel ja teisel sisenemisel kalendrikuus sigarette tuua ja alkoholikütuse puhul on see ainult esimene kord , et see muutus oli tõesti hästi suur just sigarettide osas , et me noh , kütusega tegelesime juba varem , alkohol ei ole niivõrd piiriülese kaubanduse objekt , kuna ta seal Venemaal ka väga odav ei ole ja teda on küllaltki tülikas tuua , et siis sigarettide suhtes oli see seadusemuudatus tõesti nagu väga suure efekti andis , et inimene noh , vähe sellest , et ta ei saa seda kahte pakki või noh , rohkem tuua kui neli pakki kuus , ta ei saa mitu korda päevas tuua ja meil ei ole vaja teda kontrollida , et kas ta , ütleme , kolmandal korral tuleb , kas tal esimesel või teisel korral oli . et meil seadus juba ütleb seda , et ainult esimesel ja teisel sisenemisel võivad need sigaretid olla . ja noh , see tõesti on seadusandja poolt ka meie tööle nagu väga , väga suure tõuke andnud ja noh , võib öelda , et ma tegin just sarnase ettekande siin lähiriikide siin olid siin ka tolli järelevalve inimesed koos ja see noh , oli näha , et me oleme aktsiisipettuste , ütleme selles idapiiri riikide hulgas küll väga suure pika sammu teinud , et paljud riigid maadlevad selle probleemiga ja lihtsalt meil see Narva fenomen , seda on nagu vähem , et aga see piiriülene liiklus on hästi suur ja see kasvab ja seda ja ikkagi vähemalt need lubatud kogused , kui need on kaasas , siis see moodustab ikkagi üsna arvestatav osa , et me ise arvestasime 2012 kuskil lihtsalt taskutes toodi ära kuskil kogu Eesti ühe kuu tarbimine . nii et noh , see oli tõesti tohutu kogus ja nüüd me võime öelda , et see on täiesti marginaalne . Siin on need üle kogu selle seaduse mõju , et siis just kasvas siis üks kord kuus piiri ületavate isikute arv ja vähenes siis korduv piiri ületajate arv , et küllalt palju . ja muidugi jah , see Narvas hakkasid kauplused sigarette müüma , et ennem oli seal tolmukiht peal , meie enda ametnikud ka ütlesid , et ja nüüd noh , tõesti käive mitmekordistus või võib öelda mitmes kaupluses . aga siis meie strateegia indikaatoritest , millest juba siin oli eelnevas ettekandes , et lihtsalt näitan veel lisaks mõningaid . Meil ei ole nüüd kõige värskemat seda tühja paki uuringut , see on kaks korda aastas , aga viimase kolme-nelja kvartali vist trend on tõesti olnud positiivne , et 25% pealt 20 peale , 20,7 peale täpsemalt . see on siis kogu Eesti
ja noh , pikaajaline trend , noh , muidugi ei saa veel öelda , et võiksime rahul olla . Linnade lõikes , noh , tõesti võib olla rahul sellega , et trend on olnud positiivne , et siin need kolm tulpa on viimased kolm kvartalit ja praktiliselt kõikides linnades on see osakaal siis vähenenud sala , või noh , ütleme mitte Eesti siis sigarettide , et valdavalt ikkagi salasigarettide . et üks näitan pildi peal ka sama asja , et üks niisugune omapärane koht on , punane on veel Valga , et arusaadav on Ida-Viru , no ja võib-olla ka Maardu , aga see Valga on ka selline , kus noh , meie büroo asub täpselt Läti piiri peal ja ametnikud teavad , et seal meie büroo taga Läti piiri peal on garaažid , kus teinekord salasuitsu hoitakse , et ja seal tollil ei ole seda siseriiklikku pädevust , seal peame politseiga koostööd tegema , et nüüd õnneks oleme saanud ka siin Lõuna prefekti kaudu need kontaktid ja püüame seal siis ühisaktsioone teha , aga no sellised nii-öelda omapärased probleemid , et ja mis on , oli ka just Marje Josingu ettekandes need , kus siis tarvitatakse salasigarette kõige rohkem , et väga huvitav , kui panite tähele , et pidevalt salasuitsu tarbijate osakaal kõige suurem on meil kus ? Mitte Kirdes , vaid Kesk-Eestis . et meile ka väga suur küsimus ja noh , tegelikult siin omavahel võib öelda , et meil ei olegi Kesk-Eestis nagu noh , sellist operatiivtöötajaid nagu pidevalt kohal , et on põhjas , idas ja lõunas ja läänes , aga tõesti Kesk-Eestis ei ole ja ei ole ka saarte peal ja seal tegelikult ka need osakaalud on ikkagi seal 20-25% peal , et või noh , loeme siit , et me ikkagi peame rohkem kohal olema . Juhukontrollid , et nagu siis mainisin , et ja siin tõesti need see osakaal siis , mis tuleb , see osakaal salasigarettidest , mis tuleb nagu reisijate taskus nii-öelda piltlikult öeldes , üle idapiiri võib noh , öelda on mitukümmend korda vähenenud , et praktiliselt võib need marginaalseks lugeda selle osakaalu meie salaturul , kui ta varasemalt moodustas seal nagu noh , eriti Narvas võib-olla isegi poole turust , noh , ütleme pool turust oli üldse salasigareti osakaal , siis võib-olla üle poole sellest oli see , mis taskust toodi , et hästi suur muutus oli see , kui me siis ütlesime , et nüüd saab iga , tõesti ühe suitsu eest saab ka trahvi , ja nüüd , kui see detsembris see muudatus oli , siis ei saagi rohkem tuua , kui siis see kaks pakki ja iga ületava pealt saab trahvi , et see on väga , väga nagu mõjunud just nende inimeste käitumisele . ja noh , see võib-olla no niimoodi väga täpset statistikat ei ole teinud , võib-olla väike liialdus on , aga tõesti praktiliselt iga päev on nagu nii-öelda aluspükstes sigaretid , et noh , nii palju , kui meil üldse neid avastusi on , siis nad on ikkagi sellistes kohtades , mis nagu , mida nagu niisama kergelt ei leia . aga avastusi on ka muidugi vähem . Eelarvest , et oli siin ka juttu ja sellest aktsiisi kaotusest , et me oleme vaadanud siis ka tagasi siin iga kord üldiselt , kui on aktsiis tõusnud , on tarbimine , legaalne siis tarbimine vähenenud . ja siis Rahandusministeerium paneb ka sinna nii-öelda selle koefitsiendi alati , et aktsiisi , kuidas siis aktsiisi laekumine on , et see tarbimise vähenemise pealt on noh , muidugi aktsiisitõus toob alati eelarvesse raha juurde , aga tegelikult legaalne tarbimine on alati vähenenud ja sellel aastal me esimese kvartali põhjal näeme , et legaalne tarbimine on suurenenud . Loeme ka , et see ikkagi peab nagu head nagu tähendama , et esimest korda siis tõesti pärast aktsiisitõusu on legaalne tarbimine suurenenud , kuigi samal ajal needsamad e-sigaretid ja alternatiivsed tooted on turul , et noh , loodame , et see trend jätkub , et praegu hoiame hinga kinni , et iga kuu kui 15-ndal , kui need laekumised meil tulevad . meie enda väike selline indikaator , siis need hinnad , et põhimõtteliselt võib öelda sama trend , et ikkagi hinnad on tõusnud , siin üks 2013 oli vist kevadel jah , hakkasid hinnad vahepeal alla minema ja see põhjus oli Valgevene sigaretid , et ennem oli meil praktiliselt niimoodi , et meie avastustest 90% olid Venemaa päritolu , siis kuskil 2013 alguses tulid selle asemele Valgevene omad ja põhjus on hinnas siis , et tõesti siin nagu oli juttu , et räägiti , et 16 senti saab seal kohapeal kätte , siis ei ole imestada . ja me sellel kevadel juba oleme tuvastanud siis oma nii-öelda info põhjal 2-eurost hinda ka salaturul ja noh , loodame , et ei pea sealt nagu alla tulema rohkem . et noh , see
hind , ta võiks siis olla noh , vähemalt kolmveerand sellest legaalsest hinnast , siis võib öelda , et inimene enam ilmselt ei hakka nagu väga otsima , kust ta selle saab , kui ta on , ütleme , poole odavam , siis on väga tõenäoline , et ikkagi valdav osa otsib seda odavamat , kui ta on seal kolmveerandi peal , see salapakk hind sellest poehinnast , siis ta väga , väga ei tohiks nagu enam nagu väga suuri pingutusi teha . Et ma kasutan siin veel ühe Marje Josingu slaidi , kuigi mul ei olnud , kui on väljatrükid , siis ei ole seal järgmist slaidi , et me siis ise noh , osaliselt siin eelmise uuringu osaliselt ka enda andmete põhjal hindame ka siis seda salaturu mahtu ja noh , samamoodi oma hinnangute põhjal näeme seal üsna järsku langust viimase aastaga võrreldes , et loodame , et see noh , tõesti praegu on ainuke küsimus , et kas see on mingi ajutine nähe või kuidas seda trendi nagu edasi hoida , et väga , väga suur nagu küsimärk enda jaoks . ja viimane asi on siis meie kampaania , mida me siis ka alustasime eelmise aasta algusest , et noh , jagasime , nagu juba siin mainisin , ettevõtjatele , jagasime Narva piiri peal seal jalakäijatele , käisime siin noh , mitmetes asutustes ja partnerite nii-öelda püüdsime partnereid kaasata , saime ka raadiosse natukene ja saime ka noh , niisuguseid tasuta pindu saime näiteks kauplustes ja siseraadios ja saime seda nii-öelda sõnumit levitada ja see eelmise aasta alguses saime nii-öelda uudisekünnise ületasime siis sellega , et meil oli siis reklaamis sigaretid , mida nagu ei tohi olla reklaamis , et see tekitas huvi ja see noh , ilmselt õnnestus , et meil tõesti vihjete arv mitmekordistus selle kuu jooksul , kui see kestis . See on üks tolliametnik , kes tegelikult on Narva tollipunktis juba üks aasta või poolteist aastat olnud , et me tahtsime ta siia ka toimetada ukse taha , aga lõpuks ta jäi kuhugi logistilisse ahelasse pidama , et nüüd on Narvas see tollipunkti registreeritakse , teda enam ei saa sinna panna , et aga see on tõesti nüüd , see on meil olnud nii , kui jalakäija tuleb sisse sealt piirivalve juures tuleb , siis näeb kohe seda , et ahah , et nii-öelda . ja siis on plaanis ka uus kampaania , et noh , väga muidugi suur sisemine selline diskussioon oli , et mida siis , kuhu seda sõnumit panna , et eelmine sõnum oli , et kurja , ostad salasigareti , toetad kuritegevust , et noh , on meile öeldud , et ega sellele idavirulasele suurt see Eesti riigieelarve nagu korda ei lähe , et siis aga võib-olla läheb see , et noh , tema laps ostab ja võib-olla ostab sealt midagi muud ka , et proovime siis selle sõnumiga , see tuleb ka venekeelne , et siis sedasama teemat nagu edasi viia . Tänan . Jälle saan küsida , aitäh selle ettekande eest muidugi . Aga ma , paar küsimust oleks , et kõigepealt , vot ma mäletan , me rääkisime teiega üks paar aastat tagasi , et ütleme , see üks kanal , kust kaudu tuleb salasigaret sisse , on need piirilõigud , kus nagu kontrolli pole , noh , on läbi metsade ja või veeteede kaudu või et ega see salaturu osakaal väga palju langenud ei ole , ma isegi oleks oodanud , et rohkem langeb selle piirireeglite või selle jah , tollireeglite tulemusel , et noh , 25%-lt 20%-le , et noh , ikkagi tuleb seda salasigareti sisse , aga kuidas nüüd vahepeal noh , teie poolt vaadatuna , kuidas see olukord on paranenud nendes lõikudes , et noh , üks noh , abinõu on panna rohkem lihtsalt kaameraid ja tihendada patrulle , et kuidas nüüd tänasel päeval see olukord on nendes piirilõikudes ? mul üks küsimus oleks veel . Aitäh , täpselt samamoodi me käisime , nagu seal Ida-Virus käisime Kagu-Eestis ja piirivalvuritega rääkimas , et selline asi on ja see on meie prioriteet ja püüdkem siin koos teha , ja tõesti noh , nende töös noh , vahel tulevad ka need sudaanlased seal üle piiri , aga praktiliselt igapäevane asi olid need salasuitsuvedajad talvel nende mootorkelkudega ja suvel lihtsalt kaks kasti seljas jooksuga üle piiri . et nad on kindlasti sellele noh , palju rohkem tähelepanu pööranud ja neid vahelejäämisi on rohkem , et väga raske on hinnata , sest kaamerat , kui küsida , et siis seal on minu meelest seal noh , ütleme seal piusakord on seal 40 vist umbes
kilomeetrit metsa ja sellest 4 on vist kaameratega kaetud , noh , ütleme , see suurusjärk on selline , et sealt midagi nagu loota , et selle kaudu nagu saame kätte , on küll väga raske , et see piirivalvuri töö on seal , noh , ma ei kujuta ette . Et loodame siin , kui see piir saab ametlikult maha ja sinna tõesti nagu korralik piir tuleb , et siis see probleem ära kaob , aga jah , me hindame praegu , et üks suund on siis Lätist need Valgevene omad ja teine suund on ikkagi läbi selle rohelise ja üle selle sinise , et see on ilmselt ikkagi põhiline tee nende salasigarettidele Eestisse , ütleme siseturule  siis üks väike küsimus veel , et ettekandes te mainisite , et vot need internetiportaalid , kus on oluline müügikanal tänapäeval , interneti kaubanduse osakaal järjest ju kasvab , et te ütlesite , et Maksu-Tolliamet ei saa neid anonüümseid kontrolloste teha , noh , see oleks ju vahelevõtmise viis ju , et te ilmselt ei saa teha sellepärast , et see on nagu jälitustoiming vist , jah , aga jälitustoimingu saate ju tellida jälitusamet või jälitustoimingute õigusega ametilt , noh , politseistruktuuridelt saaksid ju tellida neid jälitustoiminguid . Et see oleks , noh , praegu on niimoodi , et satute peale , siis ütlete lihtsalt , et ärge enam tehke , noh , aga ta läheb ju siis järgmisse kanalisse ja müüb edasi . Et saalis on ka väga hea , et nad välja ei paista , Maksu-Tolliameti uurimisosakonna juhtivad , ütleme siis , ametnikud , nii et see kõik on meil olemas nii-öelda , aga üks väike aga on seal , et kui on alustatud kriminaalmenetlust , siis jah , on lubatud jälitustoimingud ja igasugused toimingud . aga kui internetiportaalis müüakse plokksuitsu , siis noh , ma ei kujuta ette , ma ei tea , kas oleme proovinud selle peale saada nagu prokuröri ja kohtunike volitusi , aga ma , noh , ma arvan , et sealt tuleme sama targalt tagasi , et me seda pole isegi üritanud , et see käib ikkagi väärteomenetluse raames ja seal need võtted on nii-öelda , mis on lubatud , need on lubatud ja kontrollost seal sellisel kujul vähemalt ei ole lubatud , et nii , et siin küsimuse koht on , et me oleme seal isegi omal ajal püüdsime Tarbijakaitseametiga seda kuidagi koostöös teha , aga noh , see läks kuidagi üle kivide ja kändude ja siis noh , tõesti , noh , lõpuks laheneski niimoodi , et saatsime kirja ja hakkasid ise neid maha võtma ja noh , me pole rohkem nagu rohkem , see ei ole nüüd massiline probleem ja me pole sellega nagu selles suhtes rohkem tegelenud , aga ikkagi jälgime neid ja noh , see võib olla nagu noh , võib tulla teemaks , kui see alkoholiaktsiis tõuseb ja nii edasi , et ikkagi see kontrollostu küsimus , seda võiks nagu arutada küll . Ma olekski soovinud küsida , et konkreetselt praktikult , et esiteks väga hea mulje jäi sellest salasigarettide vastasest tegevusest , kui arvestada , et salasigarettide nii-öelda turuosaks , kogu sigarettide turust hinnatakse umbes 20% või veidi rohkem , et siis viinaturul oli see , nagu me uuringust just nägime , umbes 23%, et siis nagu paraku ei ole nagu viinaturul midagi sellist ette näidata , eks ju , või salaviina vastases võitluses , aga milline siis nagu tegelikult teie hinnang on , kui ütleme , järgneva 4 aasta jooksul üks pooleliitrise viinapudeli hind praktiliselt kahekordistub , et mis siis ikkagi juhtub selle salaalkoholituruga ? No meie käest küsiti ka ikka ennem , kui aktsiisi hakati tõstma , ma ei tea , kas sellest sõltus otsuse või mitte , aga me lubasime siis , et olukord on kontrolli all ja saame sellega hakkama , et noh , see jah , meil üle piiri ülest praktiliselt alkoholivedu ei ole , isegi on vastupidine , et Narvast ostavad Vene turistid kalleid neid marke ja viivad tagasi veel ja viivad veel kottide kaupa , küsivad käibemaksu tagasi , et on tõesti see piiritus , mida siis kuskil nagu villitakse ümber , et aga need juhtumid ei ole massilised ja need on siin olnud , noh , suuremad juhtumid on olnud ikkagi ka Põhjamaadesse , ma arvan , suunatud , et meie siseturule sellist suurt salaalkoholi nagu mingit tootmist või mingit sellist vahendajat , noh , neid on väga , väga vähe , et loodame , et me saame selle asjaga ikkagi hakkama . Teie ressursid on hetkel piiripunktides , et kui Kesk-Eestis nagu operatiivjõude pole , siis teil võib-olla on puudulik teave ka ? Jah , ega ei välista , et meil kõiki külasid tõesti , muide on veel selline asi ka , et noh , me saame väga hästi Politsei- ja Piirivalveametiga koostööd teha ja tõesti hästi klapib , aga 1. juulist selle korrakaitseseadusega , mida siin on palju räägitud , muutub ka selline asi , et Maksu- ja Tolliameti ainupädevuses on siis riiklik järelevalve alkoholi ja tubaka üle , et otseselt see ei ole politsei
nii-öelda politsei küsimus nagu vähemalt ütleme siis noh , sellises kauplustes ja niimoodi käia , et noh , me samas muidugi käisime , oleme politseijuhtidega kokku leppinud , et see infovahetus toimib ja et me saame kogu info kätte , mis siis nagu konstaabel nii-öelda avastab ja et ta ei menetle seda ise , annab meile üle ja me noh , oleme üsna kindlad , et noh , väga paljudes väikestes kohtades me ise praktiliselt ei , üksi ei teegi , et me teeme alati koos politseiga neid asju , et see , ma usun , et saame hakkama . ma küsiks ka , et lähtudes eelnevatest küsimustest , küsiks nagu nüüd Riigikogu liikmetelt endalt , et aga miks ei võiks nagu Maksuameti volitusi laiendada ja anda neile kontrollostuõiguse ? Mis see , mis teil seda takistab ? ma püüan siis vastata , kuigi ma ütlen , et see on nüüd natuke teiste komisjonide valdkond , et eks see on niisugune , pigem niisugune õiguslik küsimus , et ma ausalt öeldes ei julge siin hakata ütlema seda , et kas see on võimalik kuidagi lahendada või mitte , et aga ma arvan , et kindlasti teema , mida peab arutama , et aga noh , ma arvan , et see on selline puhas juriidiline küsimus , et tõenäoliselt meil siin õiguskomisjon oleks pädevam sellele küsimusele vastama , aga kindlasti selle teema tõstatame ja vaatame , et kas see on võimalik . tuleb kohe meelde , sinu alaealisi kasutatakse kontrolliostude tegemisel , kas küsitakse dokumente või küsida , et ma ei peast oska öelda , kas õiguslik regulatsioon seal on , aga võib-olla tuleb kuidagi eeskujuks . lugu ongi nii , et alaealist ei tohi kasutada , teised ostud , mis on tehtud , peab olema inimene tegelikult üle 18 , näeb välja noorem , aga peab olema Merliin Laos , Rahandusministeerium , et mul on üks meeldetuletus eelmisest aastast , et nii härra Lase Lehis kui härra Helm olid nõus eelmisel aastal , et valitsus ei tohiks tõsta tubakaaktsiisi , et vähemalt üks aasta võiks jääda aktsiisitõus vahele . täna see on otsus tehtud , et mis Maksu- ja Tolliamet nüüd ütleb , et kas see oli õige otsus , et kas te pooldate seda ja et eelmine aasta oli just ütlesid , mis . ja meil oli vist umbes selline seisukoht , et saaks nüüd kuidagi natukene selle olukorra kontrolli alla , ütleme noh , enam-vähem protsendi mõttes kogu alkoholi ja kütusega võrreldes sarnaseks , et siis võiks seda aktsiisitõusuga edasi minna . ma arvan , et meil oli umbes selline seisukoht , et noh , praegusel hetkel neid numbreid või neid trende nähes noh , mitte kuidagi ei oleks nagu oodanud , et ma ei tea , mina ikkagi loen , et need on väga head tulemused , et kes arvab , et need on nagu veel vähe , siis noh , ma ei kujuta ette , mis me veel tegema peaks , kogu jõud on nagu sinna suunatud . aga noh , ilmselt see tarbija on harjunud selle hinnatõusuga , et ega kui ta mõõdukas on jah , siis noh , ega keegi ju ei saa eeldada , et sigaretid lähevad odavamaks , et see oleks küll natuke liiga eeldada , et siin kevadel isegi ju tegid kauplused ka siin niisuguseid allahindlusi , et no vaevalt seda nagu keegi eeldaks , et odavamaks läheb . ma kasutaks võimalust , et teistel aega anda uusi teemasid ja küsimusi välja mõelda , et see Narvas toimunud noh , ikkagi üsna karm muudatus , nii seadusemuudatus kui praktika muudatus , ma ei tea , noh , omal ajal , kui neid tehti , minul tekkis selline hirm , et ma ei tunne küll Narva elanike hingeelu , aga et kas seal noh , mõni niisugune äkilisema loomuga seal kättpidi kallale ei tulnud või ma ei tea , seal ähvardanud , panen tule otsa või et suutsite seda massi kuidagi nagu ohjas hoida või see oli ju ikkagi väga paljudel inimestel ju igapäevane elatusallikas , ma kujutan ette . et kuidas seal nagu või ei ole see nagu avalik info , et ei , täiesti avalik , ma olin ise Narva seal jalakäijate terminalis 1. ja 2. detsember ja teostasin kontrolli ja võib öelda , et info oli väga hästi kohale jõudnud ja noh , olid üksikud need , no kes seal üldse on nagu on need salakaubavedajad või muulad on nagu profileerinud nüüd ümber , nad käivad nüüd mitte enam ei too kütust ja asju meile , vaid viivad siis tollimaksuvabalt , viivad meie poest , ostavad ja viivad siis Venemaale ja müüvad seal edasi . no tuuakse ka Euroopast ja tuuakse , ma ei tea , iPhone'e , mida nad seal veavad , on ju . et need , mäletan , seal oli paar tükki , kes tulid niimoodi , suits oli kõrva taga , et no mida nad nüüd teevad ? ei midagi ,
protokoll istu maha, seletused, kõik asjad, rohkem pärast tuli ilma selle ühe sigaretita. Et oli seal jah, üks juhtum oli küll üks nii-öelda kogenud kriminaal, kes meil oli politseiga räägitud, et võib tulla ette ja väga kiiresti reageeriti ja väga vähe oli mingeid intsidente, et isegi ju siin, kes ennustas siin demonstratsioone, ei olnud midagi, väga rahulik ja kõik olid väga hästi informeeritud, et kõik need, kes sealt üle tulid, et minu meelest noh, läks üllatavalt nagu laduselt. Eelmisel aastal meil oli ka küsimus nendest passate meestest, üks kogu Eesti bensiinivedajatest, et mis nendest saanud on, et siis on natuke Marek Helmist pakkus välja, et nad on nagu autode alal suured spetsialisti, kus kohas paakemised, et äkki on nagu autoturule läinud, et kas selles osas on mingit infot või jälgit? Mulle rääkis see üks Tartu jurist, kes meil kohtus käib nende kütuse vedajatega, et ta tuli õhtul tuli peo pealt ja läks taksoga koju ja vaatas, et tuttav nägu, et just olid kohtusaalis kohtunud seal mõni aeg tagasi, et noh, ikkagi mitmed inimesed ilmselt on läinud seaduslikule tööle, et midagi ei ole teha. Võid ikka leia ausa tööle. Jah, võib-olla ajab ausa tööga palju rohkem nodi kokku või siin smugeldamisega. Mul on üks aspekt veel selle salasigaretide salaturu kohta, et ja võtte kontrolli, te ju tabate neid ilma maksumärgita sigarette, aga kas maksumärkide võltsimine, kas sellist asja ka esineb, et noh, tänapäeval on selline tehnika, et ka maksumärke on võimalik järgi teha, kuigi need turvaelementid on üsnagi võltsimiskindlad, aga no minu teada nüüd maksumärke tehakse ka mitte Eestis enam, aga neid tehakse Lätis, noh, varem olid teil nagu teil siin koha peal teie kontrolli all, aga nüüd neid toodetakse Lätis, noh, seal on küll turvatrükikoda ja seal on omad nõuded, aga kas see maksumärkide järele tegemine, kas see ka on mingil määral probleem? No on kunagi olnud juhtum või juhtumeid, aga viimase, noh, mõne aasta jooksul mitte ühtegi nagu märki sellest, et üksikud on kasutanud nagu korke nagu viinapudelil, aga see on küsimus selles mõttes, et ega see meie maksumärk ei ole ju teab, mis nüüd tipsaavutus ilmselt enam, et räägitakse ju sellest elektroonilistest maksumärkidest ja asjadest, et noh, see küsimus on ja aktsiisid tõusevad, et see huvi seda teha, noh, täiesti olemas. Väga valdav ju üldsegi näiteks Poola suuguses riigis on, et koha peal toodetakse kõik sigaretid nii, et täiesti mitte midagi, isegi ekspert vaatab esialgu, et kas on originaal või ole. Et aga noh, see on enamasti ikkagi jääb selle taha, et meil on väike turg, et siin võltsida meie turu jaoks või teha kõik need asjad läbi on noh, ilmselt ebarentaabel, et selle pärast tõenäoliselt ei ole olnud. Aga noh, teema on muidugi olemas. Et üks küsimus veel, mis puudutab alkoholi. Teadupoolest on nii, et alkoholi aktsiisi määrad siis lahjas alkoholis ja kanges alkoholis on erinevad, et 2,6 korda erinev on siis alkoholi aktsiisi määr, ehk siis kanges alkoholis on ta kõrgem, eks ju. Ja et kui nüüd ühtlustada need aktsiisi määrad, ehk siis tõsta aktsiisi määrad või aktsiisi siis õllel ja lahjadel alkoholidel, siidritel, siis üks pooleliitrine on umbes 5%-line õlu kallineks 20 eurosenti. Noh, võib-olla veidi rohkem 25, umbes nii. Et mis te arvate, et kas siis tekiks niisugune nähtus nagu salaõlu? Ja muulgas ma ütlen, et riik saaks noh, umbes 60 miljonit eurot aastas riigikassasse. Ma arvan, et olen ise ka salaõlut ostnud. Et noh, koduõlut ikka tehakse, et aga kui müügiks tehakse, siis ta ongi kõige ehtsam salaõlu. Et noh, ma ei tea, noh, meie jaoks loomulikult see ei ole vaevalt, et me peaksime hakkama õlut viili peal otsima, et loomulikult meie jaoks see mingi probleem ei oleks. Et, ma arvan, ma siin ei, selle poliitika osas ei kommenteeriks nagu. Et salaõlut see endaga kaasa ei tooks üks nähtust, eks ju? Noh, ilmselt jah, seda võite ise arvata, et uuringu tulemustest ka nägime. Ja aitäh, ma kasutaks võimalus küsida sellisel teemal, et me eelmine aasta vist kui me menetlesime rahanduskomissionist tõesti seda, need meetmed, mis nii nimetab piiriüles kaubandust pudutavad ja
ja seadusandlikul baasil siis panime paika, et mitu korda on võimalik perioodis siis ületada erinevate aktsiisikaupadega siis Eesti piiri. Kolmandast riikidest isegi Riigikogus oli suhteliselt kuum arutelu, et isegi osad Riigikogu liikmed lintisid, et võib-olla Eestis kaup piiriülene Eesti siis poolne, isegi võib-olla turumajandus kaup ära või ütleme siis pigem ütleme siis ettevõtlikus kaup ja nii edasi, aga lõpuks need seadus sai vastu võetud. Et mul on küsimus on nüüd nagu sellest, et kas nüüd on teil informatsiooni ja koostöös ka ütleme piirivalve ametiga, et kas kuna me oleme tegelikult globaalses maailmas, et üks on meie seadusandlus ja kuidas me käsitleme kolmandast riikidest tulenevaid erinevaid aktsiisikaupasid, teine on ütleme meie lähinaabrik, kes on tegelikult Euroopa tsoonis sees, ütleme Läti ja Lätist edasi ka Leedu, et kas nüüd seoses meie seadusandlusega, mis läks minu mõelest karmimaks kui lätlastel, kas on tähelepandav, et näiteks Lätist on hakanud tulema rohkem autosid Eestisse, mis võiks anda mõista, et üle kolmandate riikide üle ja sealpool see Läti piiri on näiteks tulemas ikkagi Eestisse siis teatavad aktsiisikaupasid. Kas te olete pand tähele selle seaduse, mille meie võitsime vastu üle piirilise kaubandusega, et sealt tulenevalt on just peaasjakult Läti piiri on hakanud ületama erinevad autod, ütleme, oma mahus suuremalt võrreldes enne seadust. See oleks nagu huvitav statistika meie jaoks. Jah, meie seadus on oluliselt karmim, kui on Lätis, Leedus, Poolas kolme päeva jooksul võib siis nii-öelda täispaagi tuua, täiesti ei saagi hakkama selle piiri järjekordadega. Soomes samamoodi suured järjekordad ja käiakse ostmas. Me oleme ühendanud oma need nii-öelda numbrituvastuskaamerad Läti-Leeduga ja meie ametnikud Luhamaal, tegelikult ju lätlased käisidki Luhamaal kõigepealt kütust toomas. Nii, sealt ajasime minema, siis nüüd käivad seal, nii palju kui see Läti lubab, siis korra nädalas, siis meie inimesed Luhamaal vaatavad, kas see auto on käinud Lätist üle või ei ole käinud. Kui on käinud, siis nad loevad juba, et sa oled juba käinud, siit rohkem ei saa kõik. Nii et me sisuliselt välistame kõik need ka, kes käivad Läti kaudu ja üritavad vahepeal siis siit ka käia. Mul on küsimus härra Urmas Koidul, et siin tuli naljaviluks selline küsimus, et kas need inimesed, kes nende passatitega tõid kütust, et need on ka tööd leidnud, et mõned ikkagi on tööd leidnud. Aastal 2012 panite kõvasti pidurit kõikide nende kütuste tööjate osas ja kütust tõepoolest pidurdati Eestit toomisel. Aga minu küsimus on, et see seadus, mis lubas üks kord ainult kütust tuua päevas, see oli vastu võetud ju aastal 2004. Ometi just maksutolliamet lõdvendas seda reeglit nii, et seda kütust toodi päevas mitu korda. Ja sealt tekkisid probleemid, ületoomine, see massiline kütuse müük. Ma ei ütle, et maksutolliamet ja ametnikud ise sealt igapõõsalt kütust ostsid, kus olid Kagu-Eestis need ümberlaadimisjaamad, aga politseiametnikud ostsid. Et miks selline seadusetus toimus üks 4-5 aastat ja järjest süvenevalt, kuni siis räigelt muudeti seda kütuse sisse toomist ja maksutolliameti direktor Mart Helme isegi tunnistas, et tegelikult ka teatud seaduse piiridest ju mindi üle ja maksustati ka neid isikud, kellel teatud ajaperioodil oli õigus siseneda Eestisse selle täispaagiga. Et miks selline lõtk ja lõtv seaduse täitmine maksutolliameti poolt? Tahtsin enne, tähendab, oleks ma rääkinud sellest kütuse teemast, ma oleks siis kõigepealt öelnud, et küsige ükskõik mida, aga ärge küsige, miks me enne seda midagi ei teinud. Et meie mõistliku vastata tõesti ei ole. Marek Helm on meie peadirektori nimi. Jah, aga ma ei süüdistagi Marek Helmi, et pigem see imestus oli siis, kui oli endine maksutolliameti direktori Enrico, kes sai suuri tunnustusi, aga süsteem ei töötanud. Ja teine küsimus on mul selline, et kui meil on kogu kütuse ja aktsiisikaupade pealt maksutulu kaotus, ma ei teagi, siin 59,7% vist oli, et see, mida me nagu avastame selle illegaalse kauba sisse toomisel, et kui palju me kaotame tulu läbi seaduste mitte vastu võtmisel või öösõnaga, nii nagu siin kõlas, et läbi kütuse maksude pesemise, et illegaalne kütus muutub kunagi legaalseks, müüakse,
aga teatud maksud küsitakse veel riigi käest tagasi, ehk siis keegi peab teenima selle raha, mida siis riigilt veel tagasi küsitakse. Et kas see protsentuaalne vahekord on ka kuidagi viisi teatav? Et seal on jah need käibemaksupettused, mida ma, mis on siis maksukontrolli valdkonna tegemised, et ma nüüd ei oska peast suurusjärk öelda, aga see maksukaotus oli seal noh, ilmselt 100 miljonit, jah. Et see temaatika oli ju rahanduskomisjonis samamoodi ja see on väga kõvasti loomulikult paranenud, aga noh, uued skeemid ja uued need asjad ja tõesti palju keerulisem kui lihtsalt piiri peal nii-öelda raha kokku korjata selle kütusevedajalt, et seal on tööd nagu küll ilmselt veel. Ma ei oska praegu öelda, et mis see suurusjärk meie hinnangul on, Tõnis, võib-olla aitad siin, et noh, see oli kindlasti üle 100 miljoni, oli see nagu, ma ei tea, mis ta praegu võib olla, et... Et ma küsiksin veel kolmanda ka ära, siis ma rohkem ei küsi, et siin oli jutt sellest, et seda illegaalset alkoholiturgu vaigistada, siis võiks teatud aktsiisi või mingid määrasid madalaks lasta, et siis see legaalne alkohol nagu kataks kogu selle siseturu ja tekiks vähem nõudlust ja illegaalse alkoholi vastu. Minu arust Soomes on alkohol väga kallis ja inimeste elatustaset võib-olla siin ei saagi nagu võrrelda, aga alkoholi hindasid küll, et kuidas käituks tavatarbija näiteks siis, kui me alkoholi hinda tõstaks samale tasemele kui näiteks Soome riigis, saaksime teatud tulu Eesti riiki ja sellega võib-olla koolitaks inimest, et ta illegaalset alkoholi ja muud sellist kaupa ei tarbiks. Ma saatkonnast praegult, et tegin ettekande Soome peaministri büroole. Et Soome alkoholi hinnatase on noh, 3 korda umbes kõrgem kui meil ja muidugi aktsiisitase on kõrgem. Aga kui me oleme teinud analüüsi, siis eestlase jaoks, meie palga jaoks on meile alkohol kallim kui soomlase palga jaoks Soomes alkohol. Et see on mõnes mõttes ajalooline paratamatuseks, et me sissetulekud on nii erinevad, et me kuidagi ei saa... No Soomes näiteks alkopoes õlle hind on seal siukene, mehed joovad poole liitrin õlle pudel, oli 3 euro ringis, 2,90 millegiga. No te vist ei kujuta ette praegu, et lähete Selverisse ja võtaksite pool liitrit õlut 3 eurot. Rääkimata, et viina hinna vahe on 3 korda, nii et see ei ole nagu mõeldav ja seda ma olen ka alati, no Soome poolt on tulnud päris palju ettepanekud, et miks te ei tõsta aktsiis ja miks te ei viinad meie tasemele, kui nad näevad meie palganumbrit, siis nad rahunevad väga kiiresti maha. Et see ei ole nii lihtsalt lahendatav. Ja Soomes muidugi endal on ka väga huvitav probleem, on ju ka kogu see merekaubandus. Et tuletame meelde, et Ahvenamaa käib Soome koosseisu, kus on tehtud sisuliselt maksuparadiis. Ja kõik laevad, mis lähevad läbi Ahvenamaa, ei maksa ühele riigile mitte ühtegi maksu. Aga see on jälle laevafirmade äri, sest suur osa laevafirmade käibest tuleb alkoholi ja tubakatoodete müügist. Nii et see on väga suur äri ja väga suur business ja siin ei ole lihtsaid lahendusi. Aitäh, minu nimi on Tõnis, kus maksud elementist, et Urmas võtta kõpalus kommenteerida teis küsimust, mis teil oli. Et kui me räägime kütuseturust, mida eelnevalt siin härramis samuti kommenteeris, et ja vaatame käibemaksuspektist, siis noh, peab vaatama seda, et see käibemaksupettus kütussektoris erine kuidagi mõnes teises sektoris. Ehk et siin see kaup kui selline peab olema selline suure volatiivsusega. Ja maksutoimete poolt me hindasime, et 2012 käibemaksukaotus oli kuskil circa 200 miljonit. Et samas kui arvust on jõudnud ka IMF vaatas meil need asju ja noh, praktiselt sama suurusjärk, kus nad hingasid, et kuskil 230 miljonit on. Et noh, praktiliselt, kui vaatame SKP-st, siis need suurusjärgud on samad. Eraldi küsimus on muidugi ühendus sisene, et siin on samuti seadusemuudatus, mis nüüd jõustus 1. aprilist, kus maksutoimete anti täiendavad järelevalvemeetmed täiendavad võimalused tagatis küsida ja seda turgu ohjata, ehk et kus teistest liikmesriikidest tuleb diiselkütusarvane toode, mida tegelikult turustatakse kui diiselkütust, mille pealt riigil jäävad maksud saamata. Ja siin on erinevad näited, et alles hiljuti oli samuti, kus on ohutusega seotud küsimused, kus tent autodes on 30 tonni mahuti või kantmeetrised mahutid ja noh, kui selline veoks satub õnnetustes, siis need tagajärjed võivad fataalsed olla, et alates inimelust lõpetades
lõpetades keskkonnakahjudega. Ja nagu ütlesin, et peale seaduse vastuvõtmist meil on suurem juhtum, on ühe korraga 3 rekkat ja 71 tonni, mis tulid Eestisse peidetuna illegaalselt ja võeti sisemaale kinni üle Eesti ja Läti Vabariigi piiri. Ehk et siin peab eraldama selle, et üks on täiesti turg, kus on kütus varjatult ja mingit makse ei deklareerita ega maksta. Teine pool on see, et kus kütus on legaalselt nüüd ringusesse ja pannakse toime käimaksupettus, millega näiteks vähendatakse käimaksutasumise kohustust, et need kaks eraldi asja. Et täna meie hinnangul salatoru osakaal bensiinidega on väga väikene, see on 0, midagi, kuid diiselkütuse poole pealt me hindame, et see ikka jääb sinna kuskil 8-12% juurde, tulu juurde. Kuid mis murete, me nagu ka ainult öelda, et see legaalse toote kvaliteet selles mõttes ei ole enam selline, mis oli 10 aastat tagasi. Et kui pooleks panna nii-öelda pool hea kvaliteet kütust ja pool sellise natukene paar parameetrit on paigast ära antud, siis ta vastab kõigile nõuetele. Ehk et selle tarbimine ei ole probleem, ehk et hinnatundlikkus on see küsimus, mis peab vaatama selle turuga. Aga veel kord, et kui eelmine aasta oli meie tegevused olid raskendatud ja isegi kui me selle juhtumi tuvastasime, siis täiendavad meetmed võtta oli väga raske, siis alates 1. aprillist sellest aastast on need mehanismid meil olemas ja praeguselt, kui me juba näeme, et isikud, kes eelnevalt väldse maksude maksmist, siis praeguselt juba soovivad makse maksta. Et need, ma loodan, et see on järgmise kuue trendid on ja siis ka maksud olemat saab tulla veel täiendav informatsiooniga meediasse, aga täiendav analüüsiga. Aitäh. Peeter Võrk, Õlletootjate Liit, ma tahtsin kommenteerida eelmist küsimust, mis käsitles järsku aktsiisi tõusu, et mida me siin ei ole vaadanud ja kui me järsult tõstame aktsiisi, siis igal juhul tekib meil piirikaubandus Lätiga, kui nemad ei tule meile järele. Et siin ei ole nagu kahtlust ka, ei ole meil merd vahetega midagi, meil on suured linnad Tartu, Pärnu, Viljandi, Valga ja Võru kõik nii-öelda Läti mõjusfääris alla tunni aja autosõitu. Et kui hinnavahed on suured, siis see piirikaubandus tekib ja see aktsiis jääb, läheb siis, need maksud lähevad siis teise riiki. Et seda tuleb siis ka ühel hetkel jälgima hakata. Aitäh. Kas veel soovib keegi sõna võtta või küsida või mõtteid avaldada? Või ettekandjatest kellegi veel? Siis võime vist otsad kokku tõmmata, et tänan kõik, et tulite ja loodame, et saime palju huvitavaid mõtteid, millest siis igaüks oma töös saab ehk midagi kasuliku kõrva taha panna, kes hakkab tähtsad otsuseid vastu võtma või kes neid otsuseid täitama. Et töö ilmselt selles valdkonnas kunagi otsa ei saa, et kindlasti on meil põhjust järgmine aasta jälle kokku saada, et mis formaadis ja kus, eks see selgub siis töökäigus, aga tänan kõiki osalemast, edu kõigile teie töödes ja tegemistes. Aitäh!